Suli, suli. Aduh sayang, buat para bule Bang Bejol. Warung bingung gede sawah, buat Bunda Mora. Warung bingung gedong sawangan, libis mandi sepanjang kali. Kalau warung bingung, aduh sayang, warung bingung Bunda Mora. Beli bis mandi Bang Benjol hati bingung, aduh sayang. Ya kalau hati saya bingung memang bagai layangan. Jadi Saudara pendengar, selamat malam. Kembali bersama kesenian tradisional di Betawi oleh Bapak Jurtulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Bola yang beralamat di Jalan Gardu Karya Beton, Rawalumpang, RT 014 RW 08 Desa Sleman Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajaran. Dan kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan kami ucapkan pula tentunya banyak terima kasih kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung dari Lenong Nia Putra Betawi itu Bapak Kepala Desa Sleman Jati. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas tentunya pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan sebuah judul cerita atau lelakon Lenong semalam suntuk, yang mana tentunya cerita ini dipinta langsung dari tuan rumah. Cerita ini tentunya lain bumbu, lain masakan, lain cerita, lain sutradara. Dengan judul cerita yaitu Calon Bupati yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Hasan Aceh dan kawan-kawan. Sekali lagi, judul cerita Calon Bupati bagian Pasir Angin. Selamat menyaksikan. Hati bingung bagai layangan. Kalau jadi menangis jiwa saya. Si Joni, anak Tanjakan Bogor tempat tinggal. Mengingatan si Joni, belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun, rampok, begal, nih manusianya. Baik ini hari, satu ingatan dua pikiran. Sebelum tengok punya kawan ir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Iya, cukup rasanya tidak kurang. Ini hari Joni tengok punya kawan. Apa men? Romanya sensi banget sama gua. Lu kagak tahu gua anak buahnya Dewan. Setan. Nah. Dewan Kris, kemarin kita kawal. Iya, di pusat. Waduh, pakai keder. Terima kasih Bang Pito. Mau ngenalin nama dulu. Romanya pada pelatat, pelotot. Mana? Nah. Kenapa, Min? Sebungkus, Min. Iya. Terima kasih buat Bapak Dado yang udah nyampe. Kantongin dulu. Banyak matanya melotot, setan. Iya. Jangan ngerokok, matinya dibakar. Biar babangusan gua aja ngerokok, Min. Iya. Dia anak ayam nyemplung ke jurang. Kurang nih panjang. Dak, Iya. anak ayam nyemplung ke jurang. Mati kata. Mati. Mati kata. Iya. Mati. Jadi yang salah gua nih. Jagoan mah bebas. Soleh. Ah. Iya. Si bongkar sebutannya kegombolan rumah tangga. Mengingatkan si bongkar belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Begal rampok, jangan memperkosa nih ukurannya nih. Iya, satu ingat dan dua pikiran. Sebelum tunggu pandai kawan, bongkar kir pendapat bagaimana jadi. Capek ya. Cukup. Bongkarnya ya yang kurang. Waduh. Kawan gua lagi ya. Banyak-banyak terima kasih ponakan gua Adeng. Naik remjadan ya anak. Setan. Kasih ya. Tadi dulu. Iya buat mandor petir itu gua makasih banyak. Nih, Kan udah mandi, mandinya mandi minyak mandinya minyak wangi. Buset. Ntar sama Bang Dewan kurang mah. Nah, Duit mah gua amanin dulu. Tenang, Iya buat beli bensin. Iya. Ah, tunggu siapa yang sampai di rumah tangga. Iya, sudah sampai di rumah kawan. Baik ini hari saya kagak bakal beri salam. Begitu nanti udah pasti bakal saya gedor. Dia pengen yang biduan saya mah. Iya. Kan emang gendangnya di situ. Ngapain mikirin dia? Sama kawan dikit-dikit nyabut golok. Waduh. Si bongkar, gua kagak sangka tangan. Bang! Bang, di situ ada apa nggak, Bang? Hai, Ih, aku Siapa? telepon saya tadi. Siapa? ya, Kawan abang! kawan gua. Yang Joni! Yang kedot! Yang ngerotot, Yang ngerodot! yang tukang barak-barak kamang perempuan. Sial jagoan. Gua sama bang. Nah, kawan gua lagi. Tuh, kawan gua, Kawan abang! Bang Nat Iya. yang punya lenong apa ya? Sapu Jaya. Di sini Golongannya. juga kawan kita banyak bang. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Nah, Alhamdulillah. alhamdulillah. Wah, syukurilah. Wah syukurilah. Kalau ada mah tambahin lagi. Nah, butuh. Tan. Gua kantongin dulu. Rokok gua ini masih natur. Saudara mah kawan banyak. Toh. Tuh. Waduh. Gua cokot sampai ngiket-ngiket 2000. Sial. Sama, Mana? sama. Waduh. Bol gua main nontot. Penglaris. Nggak apa-apa. Kenapa? Biar bagaimana juara rezeki? Rezeki. Kantongin dulu. Kantongin. Panjang matanya pada melotot. Malam ini mau gua Kawan mah ngalem. banyak, Kar. Iya. Iya. Ada Kang Dado. Iya, ada Bapak Ada Dado. Petir. Nih, Iya. maksud dan tujuan lu sebutin apa yang gua bikin bingung. Bang, Ah, kedatangan saya kemari. iya. Bukannya bawa makanan atau rokok. Ya. Kepelan yang saya berikan kepada abang. Ah, ada lu seorang jagoan. Nah, dikarenakan kita baju hitam, celana hitam. Betul. Noren golok. Ah, iya. Simpang tiga perapatan kita punya perbuatan. Ah, iya. Bingung. Bingung kenapa, Bang? Jatuhnya Jumat di malam-malam Sabtu. Betul. Di mana pasar juga kepalang tanggung. Lu jangan bicara uang sama gua. Oh, jadi abang ada. Ah, gua mah kagak ada. Tuh. Nah, tuh. Saudara. Berantem, woi, berantem tuh. Oh, kita tongin dulu. Ada lagi tuh. Mana dia? Tuh. Tuh. Waduh. Woi, Ji. Lu malam ngimpi apa lu? Hah? Malam Gua ngimpi nginjek tai kebo. nginjek tai kebo. Iya. Jangan dipasangin pimpinan. Ngomongin tai masalahnya nih. Iya, kebo. Iya. Pasangin lah gua pasang. Kantongin dulu. Hah? Panjang matanya pada melotot. Iya. Banyak-banyak terima kasih, alhamdulillah wa syukurillah. Semoga Doa pi doa, bukan yang alim ulama doa. Nah, panjang juga kalau di Sabah mah. Siapa? Semoga banyak rezeki, Nah. panjang umur, sehat walafiat. Nah, betul. Udah jangan lama. Maksud abang? Tengok Bang Bendot bagaimana kabarnya. Kapan waktu? Ayo sekarang. Ayo. Ki, lu mau tahu Ki? Ini cangklong. Ini cangklong gua dibagi, Triki. Apa? Apa? Dibagi Apaan cengklong? Cangklong. Oh, bling-bling kali. Dibagi sama Pak Lurah. Pak Lurah Pandu Triwijaya ngebagi gua cangklong. Tahu rasanya enak enggak nih diisepnya, Ki? Gue isep dulu, Ki. Mantep ini, Ki. Waduh. Ini rasanya rokok nikmat. Rokok onboy. Rokok apa? Ah? Rokok apa? Rokok onboy. Onbol. Ya onbol. Dari Pak Lurah ini bukan kita itu dibagi. Mah. Bukan rokok onbol. Isep lagi ah. Isep lagi, Ki. Waduh. Enak ini rokok bener. Ya, Santiong di rumah nyonya jalan-jalan ke hutan jati. Masang pakong kagak kena-kena, apa jualin sempak bini. Jada. Laku emang. Ah? Laku emang. Atuh gua pasang 05 keluar 04. Jada. Kena itu. Ah? Kena itu. Mati. Kena ketarik. Atuh sempak bini gua tetiganya gua jualin terus. Waduh. Hah, ceban tiga, ceban tiga. Tinggal satu lagi gua lirik aja itu bini sempaknya. Waduh. Ya, si Bendot yang dikatakan raja tega, raja kejam. Si Bendot. Ai. No dia mana belasonoan. Ai. Dulu, sekarang udah kagak diuruk. Ai. Siapa itu bro? Besok ke kamar kesiangan dewek. Ai. Ditunda dulu ke kamar pre. Iya, punya anak buah, tukang ikan semua ngebelang sakit rem jadah. Ai. Punya anak buah Mandor Gunawan dulu usai ngebelang sakit. Minjam duit, kagak bayar-bayar sama gua rem jadah. Iya bakal bayar ini apa dagang modal. Udah jadi bener. Tiap minggu bininya bayar yayasan tiap Selasa. Sial. Minjamnya mah ke gua lagi, ke gua lagi. Waduh. Punya anak buah 42. Yang 40 mati. Gara-gara utang yayasan, mati lagi jadinya. Ya, sebelum anak buahnya sampai, kir pendapat bagaimana mestinya. Cukup, tidak kurang suatu apa. Dan saya juga bingung punya saudara mau calon bupati, mana kagak punya duit begini lah. Iya, calon lagi. Waduh, Kita yang jadi saudara yang bingung. Sama siapa? Hah? Apa? Apa? Pakai baju pakai baju kuning sama di sini aja. Manjarin tuh Asmun tuh. Manjarin. Asmin, Asmun. Terima kasih nih. Buat Agustus. Waduh iya ya tanggal 10 bener. Din, pulang Din. Ah, ntar lah. Pulang sekarang sama kapiran gua nggak dibayar sama Pak Dewan. Ya, saplon kawannya sampai. Saya tunggu bagaimana. Dan, Ya, nih rumah pimpinan. ini rumah pimpinan. Rumah nggak berubah Don, Hah? nggak berubah John. Kagak berubah. Ada pun kapuk pun sengon. Tengah-tengah pun bunut. Nah pun kerembaknya juga banyak. Banyak. Ayo, lu kedor. Oh, jadi gue yang gedor nih. Ah, Lu tunggu sono. gua tungguin. Lu tunggu di sono. Kalau memang lu menang, gua angkat lu jadi pimpinan. Gua diangkat jadi pimpinan. Ayo lu tunggu tunggu. Ayo. Kar. Kar. Jangan di situ. Ada pohon kangkung ngerek kudit. No, belah sono no. Itu tanaman. Woi! Sampain sampah. Pengki, pengki. Remjada. Sampah. Jangan bersisik. Dikira mah gue ikan bandeng bersisik bongkar. Waduh, bangsa kelera. Bang, Woi! Awas! Sedang diturut, sedang disayang, sedang disayang, kecil muda apa rasanya? Jali-jali ujung menteng namanya. Ini lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Kalau tidak karena bulan. Cemat. Ah, dakwaan Joni makan nasi jadi kentut. Pas, wah elah. Wah. Menang. nih, Mancama dari jasa pejet. Ngaduk pele. wajar gua kele. Gua mah takut kebacok. Dia tuh sendiri Karena goloknya kudit mah itu habis nyangikan keper. beracun. Beracun lo. Jadi lu Waduh. kele. Kele gua. Kele lu. Kele. Giliran siapa? Hah? Sekarang begini. Ibarat nyemplung bahasa satu bahasa semua. Bahasa satu bahasa semua. Ini hari giliran pengen tamu. Ya. Awas, gua mau buka pintu. Kalau tidak karena bulan, sayang disayang, tidak lagi tak. Kenapa? Kata juga apa? Pimpinan kecil gua buset. Itu kata tuh anak. Kunyit. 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 Kunyit Kunyit katanya. apa kunyit? Kudit. Kunyit. Kunyit. Gua Juga apa? Emang pimpinan badannya nggak mau gede, John? Beruit. Beruit emang. Iya. Si. Tuh, Bang Bona. Iya. Pegang. Sarang sebungkus. Ucapin terima kasih banyak buat Bang Bonak yang punya kawasan. Iya. Kantongin. Bang Bonak. Dari Bang Bonak. Bonak. Nan. Iya. Ada yang nelpon gua. Halo. Apa betul Bapak Sainan? Wah. Pimpinan. Kata gua mau job tanah. Waduh, Sainan kawan gua. Gua tanya iya ini siapa? Pinjol. Remjadah tuh anak. Iya, Sial. orang Rawa Lumpang. Rawa Lumpang. Dulunya, Dulunya. dulunya di mana? Waduh. Lu. Kenapa, Kar? Habis makan ayam. Mbacotnya buk kandang ayam. Sainan. Asli anak Rawa Lumpang. Bukan, Bukan. Wah. bukan. Waduh, iya. Habis anak mana, Bang? Sainan bukan anak Rawa Lumpang. Bukan. Sekarang posisinya dia ada di mana? Rawa Lumpang. Nah, jadi Sainan anak Rawa Lumpang. Iya. Bener. Anak Rawa Lumpang. Anak Rawa Lumpang. Iya. Tadi kenapa ngomong? Sainan anak Rawa Lumpang bukan. Ini gara-gara Bang Bondak ukurannya main bacokan ini. Ah, Bego. iya. Iya, iya. Nanya Sainan. Iya. Bang Bonak ini gara-gara Bang Bonak nih. Iya. Kan dia Tapi dia adanya di Rawa Lumpang. di Rawa Lumpang. Namanya anak Rawa Lumpang. Nah, bagi Salah itu. Enggak dapat duit sama sekali mah. Biar Anak Bang. berapa? Usah itu anak Bang. Udah ya udah Ngiri. Kepala gua. Kasih ya. jagoan rambutnya silok. Udah kudit sih, aduh remjada banget tuh anak. Besok kalau lihat kampung belakang begat, Jepret, menggundu. Ukurannya kelepak tangan. Anak, Perecet sama pimpinan. Bener banget. Sial. Rokoknya mau dikantongin. Kantongin. Iya. Buat milir besok. Kerain no pimpinan no. Ba. Keluar. Bang, Hei, Joni, Johnny, kawan abang. kawan dari si Bendo. Nah, Masak. Diam. Yang punya ketawa gua doang. Waduh, ngomong-ngomong. Bagaimana lu sekarang? Lu sekarang pergi mana? Sekarang Sakit. lu yang Ngomong-ngomong, Kaki jangan main iles. Gua kagak tahu ada kaki lu di sini. Buta mata abang. Ini keras ini suaranya. Tenggorokan udah jadi ya. Johnny, Iya. sekarang gua mau tanya. Iya. Sama siapa lu datang kemari? Sendiri. Sendiri. Sendiri saya datang ke tempat abang. Jadi lu sendiri. Iya. Johnny. Sini. Iya. Ngomong sama siapa lu? Sama Momodi. Hah? Sama Momodi. Bang. Saya Oh. Si bongkar sampai. Kawannya anak gua si Benon. Juga Ah. si Johnny bilang, lu gak mau bergabung lagi sama gua. Bang, masalah berkawan. Dari susah sampai ketemu susah saya nggak gentar sama abang. Ya. Saya selalu nurut sama abang. Yang begitu sama abang jangan dipikirin, jangan didengerin. Gua kurang bagaimana sama lo? Iya. Ah, bini lu datang minjam duit sama gua. Gara-gara Gua kasih. gara-gara lu Johnny. Gara-gara lu nih. Bini gua sampai minta ke rumah kudit. Rem jadah banget. Udah napa we? Pakai diomong. Si bongkar nggak mencari. Ya ilah. Begitu. Ya ilah. Jangan diomong we. Setiap Selasa Rebo datang ke rumah gua. Jeleknya anak buah abang, jeleknya abang. Udah sekarang begini aja bang. Singkat cerita, Ya. jauhnya saya sampai ke rumah tangganya bang. Hah, mikirin pendaringan terbalik. Ya. Kapan kita punya uang? Kapan makan enak, rokok juga enak. Ya. Datangnya ke rumah si Bendot bicara kena ini. Ah, betul. Gua juga bingung. Bingungnya apa? Kenapa, Bang? Kita punya saudara. Nah. Bu calon bupati. Loh, di sini kalau lu punya duit John. Bagaimana maksud abang? Karena dia juga tidak mempunyai uang. Sekarang kita cari uang dulu. Oh, kita cari uang. Setelah dapat uang, berangkat. Oh, Rumahnya, Bang. kapan waktu bang? Sekarang. John, berangkat. Ayo. Badan abang pada sakit, abang keriwat dan panggil aja tukang pijit. Sebab aye capek bang, sebab aye lagi repot. Bengkoknya yang pegel, tolong dong kerokin. Ada orang apa di depan ya? Ih, alhamdulillah banyak banget. Janda. Malam ini jadi janda. Ah, yo sembarangan. Belum tahu sedotannya. Mendingan yang begini daripada yang muda. Yang muda mah kasar mainnya. Yang begini mah halus. Udah baki. Kalau orang udah tua udah baki ya. Biarin janda juga. Orang lakinya mati mulu. Kawin udah biji-biji lakinya mati mulu. Kagak, yang atuh ketiban limo, yang atuh ketiban kerupuk. Orang kerupuknya banyak sekintal. Punya anak mana nih ya? Ah. Yang punya Yan. anak, punya anak emang. Punya bang. Oh, yang lagi yang gegendang. Ah. Anak punya anak kayak puluh. Kagak sopan emang. Orang mah anak sekarang mati assalamualaikum apa? Langsing anaknya. Iya. Langsingan anak kan sama emak ya. Yani. Yan. Salam. Nyari pembantu susah amat kita ya. Hah? Atuh gua mau ngasihnya pakai mana loh, kagak punya bapak. Ini mobil aja rusak kagak bener-bener itu gue impor jadinya. Harusnya mak lu, masa mak. Mama harusnya dikasih sama anak. Emang kenapa? Kegedean itu. Bukannya kegedean, ketebelan kalau lu mah. Iya kalau lelaki kegedean, lu mah ketebelan. Ih, atau malu. Ono pimpinan mana? Ngantuk kan? Baru gak main 7 malam. Besok kita pindah pan ke Pulau Kapuk. Hah? Sama dalam. Dalam ya. Yuk. Nih, daripada kita ngoceh-ngoceh. Ah. Kopi yuk. Baju loreng ya. Buat mandor petir ya. Indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI. Iya, Bos Edi, baju loreng lengkap dengan baretnya, ahai, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Mandor petir ku kagumi, kan ku ingat jasa-jasamu. Buat Bos Edi. Mana Bunda Maura? Bunda Maura. Hey. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku dendangkan kisah si baju loreng, orang anggota ABRI memakai baju loreng. Apa sayang? Ada petir. Buat mandor petir. Mandor petir. Bunda mandor petir. Makasih, biar berkah selalu ya. Makasih. Bos Edi. Bunda Maura. Bos Edi. Bang Benjol. Oh, indah Bang Benjol. Bang Benjol. Di tepi pantai sambil ku kenangkan Bos Edi. Bang kisah Benjol. si mandor petir, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia yang aku kagumi, kan ku ingat jasa-jasamu. Mandor petir. Makasih sayang. Iya, terima kasih PKLB. Buat Bang Benjol, Bunda Maura. Oh, indah sekali Buat Pak Dewa. duduk di tepi pantai sambil ku dendangkan kisah si baju loreng dengan anggota ABRI. Masih buat mandor petir. Baju loreng dengan baretnya. Bos Edi. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa. Sangat menawan hati, suruh bangsa Buat Pak Jali. Biar ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Buat Pak Mandor Petit, Ibu Mandor, buat Pere Bule. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku dendangkan kisah si baju loreng, anak anggota ABRI memakai baju loreng dengan baretnya, aduh gagah perkasa, mana menawan hati, karena suruh bangsaku, dia yang ku kagumi, dan ku ingat jasamu. Oh, indah sekali. Hei, hei, hei. Duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan sayang kisah si Ya, buat si Bunda. Hei, seorang anggota ABRI hei. memakai baju loreng Iya, lengkap susah. dengan Iya, baretnya, makasih Bunda. sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, dan suruh bangsa aku, biar ku Oke, makasih. kagumi, kan ku ingat jasamu. Bos Edi, Pak RT Minan. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa. Sangat menawan hati, Oke. dan suruh bangsa aku, biar ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Kan ku ingat jasa-jasamu. Oke, Bu, makasih ya mau masuk buat lah, ngantuk lah. Mau kemana lo? Mau tidur lah. Terima kasih buat Bunda Mandor Petit, buat si Mas juga, si Abang yang di situ ya, makasih. Semoga sehat selalu, panjang umur, semoga berkah. Ya. Oke, terima kasih buat semuanya. Mau istirahat dulu, mau udah pis-pisan baru segini aja. Aduh. Tolong! Ya Allah. Lu tolong tapi ngedangkak begitu. Bangun, Neng. Oh, kenapa kontol? Kemana gua? Yuk. Jangan ngomong di. Ampun, Pak, ampun, Pak. Dan ini yang disebutnya kita dapat uang ini. Ampun, Pak, ya Allah. Waduh. Ya Allah. Aduh sayang, layang-layang putus talinya. Iya. Layang-layang putus talinya. Lagi sayang ada gantinya. Bagaimana, aduh sayang, bagaimana Paman Merpati lu tidak lidi. Jangan siksa saya, Bapak. Apakah salah saya, Pak? Kalau lidi lapatan, Saya berikan. Jangan aniaya saya. lidi lapatan, aduh sayang di dalam dulang. Pak, udah Pak, sayang, uangnya ketinggalan, Pak. Tinggalan, Pak. Di mana ketinggalannya? Di rumah. Ini kan di rumah. Iya, iya. Saya kemana lu? Kemana lu? Iya, uangnya udah habis maksud saya. Ini kemanain? Mau diapain anak saya? Mau diapain? Bang, gua ngokok. Si tolol. Kan nggak mau. Bagaimana saya obrak-abrik? Saya lacak sama saya. Atau lu pan kagak mau tapi lu begini si goblok. Ai. Duh. Pak. Uang udah di tangan kita. Pak, Bapak nggak kasihan sama perempuan. Nah, udah pasti Bapak saya obrak-abrik. Pak, kasih tuan dikit, Bapak mau jengkol. Jangan, Pak. Dikit. Lu nggak mau begitu. Itu mengasihin. Iya begitu, masuk nggak mau. Tandel nih anak, Pak. Woi. Woi, kemana lu? Kemana? Iya, Pak. Dan diam. Awas, apabila teriak kan kubunuh kau. Apa? Ya udah Pak lah, bawa lah. Awas. Iya. Apabila berteriak, saya mati gua dimati. Iya dah, iya. Yes, tolol. Ayo. Walisi, walisi. Lu mah bukannya berantem, dugak dangkak kain mana? Berantem seneng lu bertigain. Tapi lu ngasihin begitu, udah biarin udah Mbak, duit mah abi banda yang penting kita pada selamat. Lu nggak diperkosa. Orang kita pengen diperkosa. Isi tolol. PA. Halo. Sehat, Bang. Bang Apen sehat. Ini siapa ini? Wah, tukang gamblang ini. Tukang gambang, tukang jamblang. Tekong, Woi, ini, woi, woi, Usman. Mau calon ke depan. Barat, timur sudah dikuasain. Calon bupati. Lurah kalah, tapi bupati mah menang gua. Buset, barat selatan dikuasain sama gua. Oh, dasar banyak yang dukung. Ucapin dari PKLB, alhamdulillah. Firobil Artamin. Udah tahu orang gembar-gembor di barat timur. Bang Kilap mau naik calon bupati. Gambar gua udah sunggal pojok. Waduh. Tuh dari PLKB tuh. Ya, dari PLKB mendingan pel. Mendingan pel kuat sekalian. Ah, udah nggak ada yang lawan. Barat gua kuasain, timur gua kuasain. Ah, lurah kalah juga buset, jalanan gua pager. Sialan tetangga gua nyolok ke orang. Lah gua bacokin tetangganya datang. Mana lagi bini gua, anak gua. Anak gua nih, gua suruh. Emang punya anak? Maya, Maya, Maya. Oi. Punya anak. Gede anak gua. Waduh, laki perempuan? Perempuan. Waduh, umur berapa? Umurnya 17. Waduh, sedang itu mah. Gua mau sekolahin ke Ceper. Waduh, sekolah apa di Ceper? Nggak tahu, lampunya gelap sih. Ya, dah, salah nulis apanya kali yang ditulis tuh anak. Siapa namanya? Namanya? Iya. Namanya si Maya. Oh, waduh, benar. Dari PKLB. Oh, iya benar, Pak. Pencinta kesenian. Hah? Haji ntar dia mah nyamperin ke belakang, paling kagak gak 70. Iya lu tahu 70? Apa itu 70? Hah? Duit. Waduh, 70. Gua rasa gua menang sama Kele banyakan menangnya. Iya benar. Sebab si Sanan, si Sanin udah deket semua sama gua. Si Sanan, si Sanin. Iya. Si Sanun? Nggak tahu si Sanun lagi ngegogo. Nggak ada. Iya, benar. Calon bupati mana ini? Calon bupati. Iya, iya. Ya Tangerang. Oh, iya, iya benar. Selatan timur gua kuasain. Benar. Semua siapa yang ngambil di gua? Iya. Pokoknya mah hidupnya kebelangsak. Waduh. Maya. Maya. Asik. Maya. Di mana taruhnya, Pak? Mana itu anak? Salah makan obat itu anak. Oh. Iya, suruh makan nasi goreng campur. Campur apa? Campur lumpur. Tuh, waduh. Ini Dewan Kris. Ini Dewan Kris masih ini. 500. Sanip, Sanip, Bang Sanip. Apa? Kantongin. Biaya saya. Oh Iya. Itu dari Bapak Ceklan yang punya BH Rata. Iya. Tahu lu yang BH Rata? Oh, BH Rata. Iya, kalau menjelut mah nggak enak dah. Itu yang satu lagi siapa itu? Hah? Apa nong? Nong keluar begini bukan nong yang dibagi duit baba. Ya lumayan. Lu salah bawa menyan kali nong. Menyan nong kan baba. Minta menyan sama nenek pecek atuh. Bukan orang yang datang memedi. Jadah. Baba. Nong ada tugas. Iya. Tugas di sekolah. Tugas apa nong? Ini tuh baba. Tapi nong bacanya ketelimbang. Oh ketelimbang. Iya. Parah nih nong. Iya. Waduh. Kalau yang gede baba yang megang nong. Yang kecil lu. Ada berapa duit nong? Hah? Baba. Hah? Berapa? Mana Bang Salim nunjukinnya yang biru. Iya. Kan dikasihnya yang kuning Mbak ya. Nggak apa-apa. Terima aja rezeki namanya. Ini rezeki Baba. Bang Salim tukar tato. Hah, bukan. Kagak dia juga orang bener ono. Iya, paranin. Tuh, udah. Ntar baba nggak ada yang milih nong. Ya ilah ilah. Kalau bisa mah barang lu suruh dipegang sama orang. Barang nong? Iya. Emang barang nong ada yang mau? Ya kalau ada kasih mah bantu baba. Ih baba jangan barang nong, barang emak ayah, mama gedean. Barang emak ayah no, mama enak, tebelan. Ada lagi melingkar. Mari. Malu mana malu? Malu. Malu. Pulang. Ya ilah. Atuh lu dandanan yang benar. Kenapa ada kiong di atas? Ya ada ini anak selagu-lagunya aja nih. Ayo malu. Gua gara-gara kawin sama dia apa minum pel Jakarta Bandung. Aki-aki tahu Jakarta Bandung. Salan, menjadah. Dan minum Jakarta Bandung gua. Itu dia tahu dari mana ini? Nah, gara-gara mana? Juru tulis Hasan kenal lo. Iya, gua diunjukin Jakarta Bandung atuh. Dada gua deg-degan. Oh, nong. Hah? Siapa nong? Emang punya utang bapak? Aduh. Gila, lu mau ngebakar-bakar malu aja sih. Gua baru beneran dikit. Jangan suka ngebakar malu. Jangan didengerin. Anak lu lagi putus. Itu siapa tukang kopi? Iya tukang kopi, bibirnya biru. Lu mah jangan ngebakar malu, itu masih asih. Enggak ada lu mah, ih, bahasa iya gua demen namanya kayak begitu. Bibirnya kan merah, Baba. Merah juga bukan setrik. Emang mak lu ini kurang merah bibirnya? Malu. Ih, ono kayak disambar petir. Iya. Lah, sambar geledek. Ini kurang bibir merah disambar petir. Iya. Ah, malo. Ya. Gua kan nih mau calon. Iya. Nanti lu jadi ibu bupati. Oh, jadi abang mau jadi calon bupati? Betul. Berarti saya jadi ibu bupati. Ibu bupati, anak-anak bupati. Anak bupati. Kalau baba? Gua bupati. Baba bupati, bukan baba bupati. Bang. Cuman kakaknya mati. Bang. Hah? Ini ngomong-ngomong kita mau calon bupati. Ya. Duit emang abang? Duit mah jangan khawatir, temen gua banyak. Temen gua jago-jago semua cari duitnya. Nggak perlu. Lu begini. Lu dukung gua, bini gua. Oh, tenang. Tenang, Bang. Udah pasti itu mah saya dukung. Ya. Kalau perlu barang saya gadein. Bus. Kan Baba, nggak tenang juga apa. Mama Gua matiin kalau barang lu dikadain buat apa gua minum Jakarta Lah Bandung. daripada kita malu nggak punya duit, mending barang saya gadain. Masa iya kagak laku? Lu lagi sama Lu bilangin amat Maya. Sama gila aja lu sama malu. Jangan. Barangnya nggak punya barang simpenan atu-atunya itu mau digadein. Tapi barang juga jangan barang yang itu, Nong. Emang barang yang mana, Bang? Ya barang emas apa boleh lu gadain, lu bagi-bagi. Emang selama ini saya kawin sama abang dibeliin emas. Iya ya enggak. Ya habis gua kerja kagak gajian belum. Nah makanya. Lu ngaruh masa. Tapi siapa tahu rezeki. Ya saya tahu abang mah temennya banyak. Iya dunia nggak sekampung kelor. Dunia sekampung. Iya dunia nggak sekampung kelor. Gedean itu. Ya, daun apa kampung? Hah? Siapa? Tenang aja ngebaco. Mana? Lagi live, lagi live. Ma. Oh, begini. Lu dukung gua ya, Nong? Ih, Nong nggak bakalan ngedukung Bapak. Gua, hah? Penggadean aja. Iya minjam. Lu minjam di penggadean. Iya, kalau misalnya itu Bapak jadi jaminannya. Iya. Lu kemarin ke rumah dukun kemana itu? Ke rumah dukun? Iya, supaya gua naik jadi calon. Kemana Bang ya? Kemarin. Saya nggak pernah nih Bang, ini begini nih ya. Ah. Bang, kalau abang nggak punya duit, iya. Ya. Sekarang mah tuh zamannya yayasan banyak. Ntar saya ambilin yayasan dah. Buset, emang calon kudu ngambil duit yayasan. Emang kenapa Bang? Penjadah, duit yayasan ngambilnya mah enak, mulanginnya setahun. Ya ada pantat udah pada habis duduk mulu. Jangan-jangan. Pantat saya nggak ada habis-habisnya Bang. Pantat lu Nong. Ya malu rada lemes ini anak. Gue lihat dia kemarin ke rumah si Asih. Ngapain? Itu dukung suruh dukung gua. Itu kan digonceng, Mak. Sama siapa? Sama tukang ojek. Ganteng, Bang. Orang. Kali monyet. Ini Bapak. Lu jangan sembarangan, Sa. Lu. Gua dapetin lu boleh perebut. Hah? Lu gua dapetin lu boleh perebut laut apa pada butek. Gara-gara lu. Bang, digonceng giginya ya, Bang. Rata semua, Bang. Hah? Iya. Giginya rata semua. Siapa yang gonceng? Yang gonceng, Bang. Hah? Hei Maya, ini barang gua copot. Ya. Mana dia? Ih, kenapa ditaruh di situ? Bang. Habis saya kaget Bang itu barang pasukin. Gua kalau sampai lu dibonceng sama orang, mendingan gua mati di pun sengon. Lu tahu? Hah? Apa sengon? Minta duit nggak dapat, tapi tukang ojek dibagi duit sama emak. Hei Maya. Mana? Gimana gua telan terus? Di belakang, Baba. Anak. Nggak bagi duit sama lelakian, Baba. Mulut lu lebar amat, enggak ada. Baba, Iya. sedih, Baba. Makan bakso di Pak. Udah jangan percaya sama anak kita. Kenapa? Emang kenapa kalau saya pacaran? Ya nggak boleh dong. Bahaya itu. Nah, sekarang saya masih muda. Ah. Masih semok. Ah. Punya laki udah tua coba. Ya. Semok. Emang gua segini tua. Gua kayak bintang film India yang namanya Serogan Ikan. Ya ada. India siapa? Serogan Ikan atau siapa? Sarukan. Iya, Sarukan. Bodo amat dah. Sarukan, Bang. Lo nih gua pala gua puyeng nih, renjada. Kenapa? Gara-gara jakban. Hah? Gara-gara jakban. Bukan. Terus apa? Bikinin gua kopi. Oh, pengen ngopi? Ngopi gua. Kopi apa? Kopinya Torabika. Pak Kilap. Hah? Tahu nggak semok tuh artinya? Semok? Iya. Enggak. Mau tahu? Semok apa itu? Sering nonggeng. Semok mah kata gua yang bejebros. Gua nggak bisa nyebutnya dah. Aduh. Mana malo? Malo. Mana aku mau nyanyi. Malo memang suka gampang cemburu. Tapi dia ngayap, gua nggak pernah larang. Asal yang penting itu namanya urusan gua. Iya benar, Bang. Iya. Malo. Baba. Malo. Oi. Ih, anak pikir ada. Ih, si Uki sih asal gua jalan ya digendangin. Ih, biarin. Enak bisa atur boy-boyan jasa pantat lu. Iya asli tak palsu itu anak. Atuh asli bang. Iya, gue pernah megang lagi tanggal 6. Oh, jangan berisik bang. Jangan Pelan-pelan ngomongnya. Maya. Oh nyanyinya lagu Maya. Ya lagu apa kek? Kali mau lagu Maya. Ya lagu Maya, lagu apa ya? Mayanya pulang. Tapi langsungnya jangan pakai peluk. Si Maya pulang. Dewan Kris masih ada no. Pulang. Lu mikmat. Kopinya diaduk, yang kental. Torabika. Idi. Mau jengkol bang? Iya emang gua makan bebek tadi. Lah jengkol ke bebek yang jauh bang. Lah Maya jadinya Tanjung Perak. Pinter. Bos Edi. Waktu jirang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Hey. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka? Bapak Haji Ali yang punya Ali Beo. Bawa gitar keroncong piu, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Buat Pak Jalal. Pak Jalal. Ada kali. Pak Jalal. Woi, Mursia, ada nggak orangnya? Pak Muhammad ya? Pak Muhammad. Pak Muhammad. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama Lisa duduk dengan bimbang. Pak Muhammad, abang saya beserta kawan tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, Pak Muhammad mana orangnya? Hey. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka? Pak Muhammad boleh ikut, bawa gitar keroncong piu. Jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Pagana, Pagana, Pak Muhammad, masih Pagana. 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 Waktu terang bulan, udara bersinar terang. Mas Edi, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Stefani. Iya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Yang punya PKLB Tanjung Perak, tepi laut. Pak Muhammad, siapa suka? Pagana, Pagana, Pagana. Boleh ikut, bawa gitar keroncong piu. Terima kasih Pak Dewan Kris. Tepi laut. Kota Surabaya. Berapa lama saya duduk dengan bimbang Pak Muhammad. Datang abang sayang beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame Bapak Dewan Kris. kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita duduk Satu lagi. Pagana, Tanjung Perak. Pagana, Pagana, Pagana. Tepi laut. Siapa suka boleh Pagana. ikut. Bawa gitar pancong piuk. Jangan Masih lupa Pagana. bawa anjung. Pak Muhammad, Tanjung Perak. Pagana, Tepi laut. Pagana. Hey. Bapak Dewan Kris, Pagana, Pak Muhammad. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali Bapak Gana. Bapak Dewan Kris. Belum berapa lama saya datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo kami kita pergi Tanjung Perak. Pak Muhammad, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak. Tepi laut. Pak Muhammad. Siapa Hey. suka Udah belum? boleh ikut. Udah belum? Lagi. Bawa gitar pancong Udah. piuk. Jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak. Tepi laut. Tanjung Perak di tepi laut. Bang, Ede laki gua sih bener-bener ya. Gua pengen kepilih jadi bupati. Kalau Bang, atau kepengen kepilih itu tasbih apa segede begitu? 60 kurang, 60 kurang. Lu udah ngopin gua. Udah. Bagaimana kelihatannya kawan-kawan gua udah pada sampai? Lah kelihatannya mah tadi ada kayaknya. Berisik-berisik di luar. Maya. Kalau ada tetamu, lu biar sopan ya, Nong. Lu kalau ada tamu baba biar baik. Sebab dia yang mendukung baba. Kalau ada tamu baba, Iya, entah kalau ada kue yang di dapur kasih baba. kasih. Sebab tamu baba orang semua. Iya. Tamu baba orang semua. Iya, Berarti baba bukan Lah. orang. iya. Artinya masa orang setan? Ya, baba ngawiri dulu, ya, Nong. Ya udah baba ngirit ya. Ini saya mau kemana? Laila gede banget. Laila gede banget. Apanya gede banget? Nggak tahu kecabak dua tangan nggak muat. Laila gede banget. Ini parah bini dikatain begitu. Laila gede banget. Bang, apanya gede banget? Iya emang kebenaran. Iya kalau baba lu memang begitu. Tuh, ada siapa tuh di luar? Waalaikumsalam. Dulu duit gua nih. Siapa ini? Siapa? Joni. Oh, ini Joni. Iya, kawannya Bang Kilap. Iya, tadi juga dia nunggu. Ono siapa no? Jelek amat ono? No, yang tengah jelek amat. Yang tengah, Saya. yang tengah. Bang Bendot. Yang disebut Bang Bendot. Iya, masuk. Saya, Bu. Siapa? Saya si Bendot, Bu. Oh, ini Bendot. Ya. Ono yang ono siapa no? Dadang. Apa sih Dadang? Siapa ini? Bongkar dari kawannya Bang Kilap. Oh, ini bongkar. Bongkar, ya ilah. Ide, atau ya ilah gak, tangan gua jangan dipegangin mulu. Tangannya, ya ilah. Gua Bangsa nyangket banget. Kantongin dulu. Ini kan saudara kita, istrinya. Iya. Atau nebeng mah nggak apa-apa, we. Nebeng Itu mah. ngomong-ngomong itu bawa apa itu? Oh duit. Mau ngomong sama Bang Kilap. Bang Kilap ada. Oi, Kata Baba kalau ada tamu kan disediain. Iya. Ini emang udah sediain kopi. Lah itu kopinya kurang satu. Di jorok amat lu. Dulu. Kopinya kemana? Sedep kebool. Enak. Kata Baba disuruh disediain. Jadi kalau ada tamu, Iya. kata bapaknya harus disediakan. Wih, ini sopan ini anak. Sopan bener anaknya main ini Bang Kilap. Iya. Tadi lu ngeliat nggak, Pal? Tadi ngeliat kayak gitu kura-kura. Ini ngomong-ngomong lu mau nggak? Ai. Nih yang gua nggak tahan. Pemilihan. Lu belakang nggak sanggup lo. Ya udah di mana aja. Pulang-pulang nih saya mah. Saya mau nggak pulang-pulang. Ini kopi. Kopi cap ini yang Royco. Cuman rasa daging mentah. Hei, sedep Beon, sedep. Sedep kopinya coba bikinan perawan mah sedep. Mau pakai susu nggak? Ah, Susu nggak? Nih, Neng punya susu. jadi pakai susu. Ada Jadi susunya, gua pakai ada. Susu. Ada coba. Ya, Mau pakai susu? pakai. Oh, komplit udah itu. Udah macam-macam. Minum. Dulu. Ini kalau gua minum rasanya ini bisa bengek gua ini. Coba. Ah. Anggap aja lu camain. Enak mah enak ini kopi. Anak dewan mah harus sopan. Iya sopan-sopan. Hei, Bisa Bupati. nggak bisa ngomong ini mah gua. Nanya-nanya. Ngapain nanya ke situ? Langsung ke sini nanya. Waduh. Ngapain nanya ke situ? Sekalian nanyanya ke sini. Kalau Minum, minum. anaknya. Lu nggak diminum, lu nih dengerin. Ya, Orang itu nenamu dikasih kopi. betul. Kalau sampai nggak diminum berarti lu nggak menghargai yang punya tuan rumah. Ayo. Tadi mau minum, Mbak. Hei, minum bendot. Apa? Bongkar. Bendot. Minum. Hei. Lu mau minum nggak apa gua panggil laki gua nih? Tak dulu, Bang. Po. Apa? Ini kopinya di situ. Iya. Cuman bau tangitnya sampai ke ujung. Biasa kalau mau mendekati subuh mah Kita begitu. bingung, waduh. Kopi apa? Iya, lu maunya yang mana? Lu maunya yang mana? Enggak disuruh minum yang pertama siapa nih? Oh, yang rambut palsu. Ada kalau buka botak itu, Mak. Pak yang mana? Yang mana? Mana Bang Bendot coba, Mak? Bang Bendot yang mana? Oh, Bendot mana? Laila gede banget. Tuh. Laila gede Mana banget. baba lu mah ngomongnya? Ya ilang gede banget ya. Gede. Kagak ada wiritan lain apa itu? Laila gede banget. Nggak tahu, Tahu? nggak tahu besemot. Ah, apa apa? Udah kopi itu benar. Iya udah benain. Ada siapa, Nong? Ketemu sama Bapak Bang Kilap. Iya. Ntar dulu ya saya panggil ya. Bang. Ya. Malo. Ya. Malo. Iya baba lu. Ini celana gua jemurnya di mana? Lah ngejemurnya no di pinggiran. Ini gua salah pakai celana ini. Celana lu gua pakai. Nih, udah Bang, enakan pakai celana saya agak gede. Kegede. Kedodoran. Kegedean. Nah, ini anak naruh celana salah. Renjah. Bang, jangan berisik Bang, ngomong celana di inian Bang. Ada siapa, Nong? Nih. Tuh, temen Abang. Oh, si Bendot. Iya. Udah saya masuk dulu ya. Ini bau amis amat. No, si Maya. Saya si Bendot, Pak. Atau lu habis dagang cucian dulu napa? Perasaan udah bersih, Bang. Sama siapa lo? Oh iya. Oh kawan kita. Bagaimana lu udah dengar suara? Yang di mana tuh, Bang? Selatan, timur, barat, semua harus kita kuasai. Pokoknya mah yang di kampung pojok. Iya. Udah beres. Ah. Pokoknya mah udah semua. Oh iya. Yang dari barat, dari timur juga udah semua. Malo, ambil bangku dong, bangku. Bangku ambilin. Lu bawa apa itu? Bawa apa itu? Waduh, saya bawa bekal bang. Oh, lu jadi bawa uang? Bawa uang saya. Buat nanti di masyarakat. Benar, nggak salah. Begini anak-anak. Ya, Bang. Gua rencana gua antara barat, selatan, timur, dan utara. Ah. Lu pada duduk di sono. Duduk semua duduk. Dulu dengerin gua pidato. Kalau gua nggak bisa pidato berarti gua nggak boleh jadi bupati. Lu denger kan? Nih lu lihat nih. Berapa blok? Atata, tete sakit mata jangan nete. Gebelek mata. Iya. Lu bertugas sebagai tim sukses. Oh, jadi saya bertugas tim sukses. Iya. Lo bertugas sebagai tim penggembleng. Yang mana yang nama si Joni? Ngadap sini. Joni harus baik-baik gembleng kepada masyarakat. Sebab sekarang kita salah selangkah aja orang lari ke yang lain. Sudah sama nih, gua lupa. Bongkar, lemari. Malo. Coba ambilin gua aqua. Ya. Kudu ada minumnya kan rapat. Aqua. Tong teng tong teng tong. Nah. Kita kan mau niat, ada niatan. Lo duduknya, waduh, iya. Ini kegedean. Jakun bener ini. Iya, di HP nggak muat ini anak. Penuh HP sama dia. Gua lagi mengadakan rapat, lu tahu. Sebab yang namanya orang mau kelihatan calon harus waspada. Bukan kebaikan yang dilihat, tapi beraspirasi kepada masyarakat. Lu tahu kan? Kita harus mengabdi masyarakat. Nah, setelah kita mengabdi terserah dia mau milih atau tidak. Makanya saya dengar abang mau nyalon. Iya. Jangkauannya luas. 8 kabupaten di bagian barat, 8 kabupaten di bagian timur. Uang kita kudu sedia banyak. Makanya masuk Bandung. Udah berjejer, Pak. Ono berapa ono uang? Ono berapa yang lu ambil? Ono? Mana? Ini bawa uang saya, Pak. Iya. Oh, ini ada mereknya Bang Paninin. Iya. Sama Bang Sarmun di belakang. Iya, Bang Paninin ini rasa. Jadi ini uang ada berapa M? Ini kalau kagak salah ada 7 M-an. Masih kurang. Masih kurang. Kita kalau menjadi seorang bupati harus sedia 25 M. Lu tahu? Kebun mertua gua lu jual. Kebun mertua bang jual? Ya. Kalau mertua gua marah, mertua gua lu gamparin. Harus lu. Ini mertua abang yang mana? Mau jadi anak buah gua enggak lu? Ya. Hah? Anak buah abang. Ya, mau jadi anak buah gua lu. Wih. Mati lu. Gua mau niatan lu tahu. Kalau baru 7 masih kurang. Ini mertua abang yang mana? Mertua gua yang giginya udah pada kagak ada. Iya, udah metik giginya. Maya. Tamu hormati nong. Iya, paling kagak kita kasih aqua. Wow, Bapak dikasih aqua. Iya, tong teng tong teng tong. Bapak tadi nong udah bikinin kopi. Udah di kopi udah. Udah dikasihkan susu, Bapak. Iya, kopi gua mah yang enak. Jadi kopi dulu mah pen ada luwak. Sekarang mah luwak yang nggak ada, tinggal makan tainya. Jadi tai luwak. Kagak doyan dah gua mah sama tai luwak. Persiapan kopi bagaimana, Pak? Kopi ada. Lu udah pada makan belum? Makan udah ngopi belum ini, Bang? Kalau belum pada makan gua pesenin. Oh, pesenin. Nasi goreng campur. Mencampurnya lumpur. Jadi kalau campur lumpur. Tapi begini, walaupun gua sambil guyon, niatan kita jangan berubah. Tetap menjadi bupati, lu tahu. Lu kader, lu tim sukses. Lu sebagai karyawan. Semua lu oper barat, timur dan utara. Ini hari ada di Bebulak. Ada itu nenek rada bandel, keluarganya banyak. Lu kasih seorang jigo. Lu kasih ya. Nanti setelah itu lu jangan pungli sama gua. Kalau jigo-jigo, kalau 30-30, kalau lu pungli nih. Oh, tidak, harus tercatat gitu, Bang. Iya. Iya, data jadi si Sanan, si Sanin, si A, si I. Nah. Aku. Nah. Jadi sekarang lu harus data berapa banyak rakyat yang ada di kita. Di timur, di barat, ini puluhan ribu. Malo, anak-anak kasih ongkos deh. Tadi duit lu mana, Maya? Kasih ongkos deh. Lu berdua 6.000. Lu beli es bonbon aja. Ya. Ya duit lu. Lu 3.000 jadi 9.000, kalau ceban balin 1.000 lu ya. Nenek-nenek anaknya ada berapa? Ada dua ya? Kasih ongkos. Ongkos. Ini dia. Iya, kalau nggak punya barang lu suruh pegang sama dia. Nah, saya nggak usah dipegang, saya jual. Oh. Bini gua. Iya. Bang, saya mah pengen kita menang. Iya dong. Kasih ongkos. Iya. Ini jawara. Gua beliin motor. Motor apa, Bang? Yang pantatnya gede. Pasti ibu menang. Nih, gua bagi duit ya. Tuh, bagi 3.000 berdua jadi 6.000. Ini 3.000. Jadi kalau ceban balin 1.000. Gimana ini ceritanya? Iya, lu kasih. Kalau dia macam-macam, gua putusin lehernya. Bang, ini yang buat nenek saban ada nggak? Lu kasih beras aja 3 liter. Beras 3 liter. Ikan. Iya. Ikan kasih juga. Iya, Udah. Awas. Benar, Neng. Bang. Iya, ngasih. Dulu. Ini kader-kader kita, Nung. Tuh, ayo. Kasih, awas lu kebintal duit anak gua matiin lu. Iya, ayo. Maya. Waduh, berapa itu, Nong? Ini anak kalau nggak dipulangin gua matiin. Dulu, saya lihat dulu, Bang, nih. Ah, iya. Mereknya ada berapa ini? Mereknya tuh. Iya. Banyak nih, eh. Wailah. Banyak. Ya. Percaya kan? Nong, mata gua hijau, Nong. Mata gua hijau. Bupati. Bupati. Itu baru ditukar dari Bang apa tuh? Ini Bang Panin. Oh, Bang Panin. Tadi Nong udah ngasih. Udah ngasih tadi Nong, udah. Udah barusan. Ya. Berapa tuh Nong sisanya, Nong? Udah ini hari lu berangkat biar dia jalan ya, Nong. Lu semua masyarakat jangan sampai ada yang keselip. Bang. Hah? Ini Mang Ebu sama Mang Webu. Iya. Udah nggak apa-apa, yang penting lu bisa jalan. Ya udah. Daripada nggak ada sekali. Yang penting kita semangat. Nong, ini duit tuh benain. Ini duit kalau nggak, kalau itu lu taruh di bawah tempayan. Ya. Udah saya pamit, Bang. Ya, hati-hati. Lu yang dikasih lu daftarin. Kalau misalnya sisanan, tulis sisanan berapa jigo. Ya. Sisain juga ya, tulis. Ya, nokro rengas kalian. Ya, hati-hati. Malo? Ya. Mari. Lu berdoa. Siapa tahu kita bisa punya mobil. Hah? Bang. Mobil Teterios. Teterios? Apa Teterios? Iya, Teterios. Iya. Saya mah setiap hari gak berdoa, nonggeng terus tiap malam. Iya. Tuh, betul kan? Mana? Nonggeng. Nonggeng. Ah. Jadi gua juga sayang sama lu. Tapi saya gak sayang. Begitulah Mayang Sari. Bini gua kayak si Mayang Sari ini. Lu berdoa supaya gua naik jadi bupati di bagian daerah. Ya, saya mah ngedoain aja, Bang. Anak kita sekolahin. Kemana? Ke Arab Saudi. Lah kan jauh amat, Bang. Di sono mah udah kilometernya panjang-panjang. Ca 18. Biar dia lah. Ayo kita tunggu sahabat kita yang lagi cari. Ya udah, iya, Bang. Ya. Nu. Ditampilarkeun betul benang ku disabaran. Aduh. Aduh, ayo gua. Aduh. Subuh capek aku bukain pintu, batin ngeri ngeri sendiri. Ayo kami moal beuna diubaran, kacin ketuturan Pak Ege teh penasaran. Mumpung orang ini, mumpung orang cek barengan, kakira serahkeun talak tilu sakalian. Butuh lelaki culali, boga rasa seueur ai, dan teu roma teu eling-eling. Kedodoran kain gua. Majikan main di kohot, di alar. Main rompang rumah Bapak Dewan yang ngurang di kohot-kohot. Ada nah, kemarin ini Bapak Dewan kita. Ada. Antak jatuh. Tadi jatuh di sawah, ada. Babat. Hah? Gundrau. Kata sama gua dagang gundrau kali. Nah, temen gua. Ini siapa ini? Ah. Siapa ini? Nenek Tompel. Nenek Tompel. Gundrau, gundrau. Pengen ngerokok nggak? Mau. Mau. Belum dikasih rokok gua. Tenang aja di sini mah. Ah. Waduh. Tuh, ntar juga ada yang ngasih rokok tuh. Oh, no. No, Ibu Dewan no. Mau. Waduh. Rokoknya juga rokok mahal gitu mah. Dari sore gua melengkung pengen ngerokok. Masa ya rokok dimakan pulang tolol. Nggak mau ketemu Dani lah. Saya yang dekat ayah Oga ketemu. Berendeng. Waduh, benar. Rokok apa itu? Ipan ngerokoknya begitu amat. Mana rokok mahal-mahal Emang Biwan di mana? Mana rokoknya rokok bagus lagi. Minum atuh kalau itu mah. Mana? Minum, ntar juga dikasih. Waduh. Udah diajak ke Biwan. Oh, waduh. Mahal ditaruh di gitu. Tuh minum tuh. Woi, maka gua pedes ya. Emang kenapa? Tuh, waduh benar tuh. Rasanya ada kesan cinta. Apa abang salah untuk mengungkapkan isi hati abang? Ada hati saya. Ribet amat, naruh duit. Itu minumnya begitu amat. Begitu amat minumnya. Bunda Mora katanya tuh. Bapak Dewan mana lagi tuh? Mora sedulur. Beh. Minta lagu majikan lah. Minta lagu. Iya. Minta lagu. Iya, gosokin lagu. Iya, minta lagu. Iya. Ambil dah. Oke, Bang, ambil. Ya kan minta. Habis apa nyebutnya? Iya. Ayo, jali-jali kali jodoh. Iya. Bisa lagu ya. Jali-jali kali jodoh. Bunda Mora, mana Bunda Mora? Lah. Lupa. Mata gua pepri beneran. Dung ding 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 ding. Oh. Nah. Jadi siapa dulu? Nyanyi dulu. Aduh. Nyanyi. Iya, asal nyanyi gosokin. Iya. Ayo, ayo. Ayo nyanyi. Tai warung bingung gedong sawangan. Tolol. Mainnya di mata melulu lagi. Jadah. Nah katanya kalau nyanyi gosokin. Itu digosokin. Tuh, nyanyi itu yang digosok mah tuh. Tuh begitu. Apaan itu? Tahu dah. Ayo. Aduh. Ayo buruan. Jadi kalau nyanyi pukul. Oh, jadi kalau menyanyi pukul. Tai warung bingung gedong sawangan. Nyanyi, Mak. Lah udah nyanyi, katanya kalau emak nyanyi pukul. Aduh, panjak. Nih, dangkalan. Iya. Ini namanya dangkalan. Ayo buruan ini. Nyanyi dulu. Tai warung bingung gedong sawangan. Dia kira mah pisang mau diempos itu. Woi, ada gak gua tadi siang muatin karung gabah gua sial. Bukannya gua di tiga karung. Ih, majikannya nyuruhin nenek bangsa. Tambahin lah. Ayo. Itu napa? Wauluh. Ai di mana kulon di mana wetan hewan. Sayang adanya ibu hewan. Nah, begitu napa? Main rol umpang kohot bangsa. Mana ibu Morai ke siapa lah? Belibet. Mana? Digoda ibu Morai ke siapa lah? Yang kelihatan. Batuk aja. Jali kali jodoh ini lagunya. Jali ini lagunya. Apa pagi gak kita mah diem aja di sini ya. Iya. Iya, mau sih kita sampai pagi. Digoda yang nyawer saya yang kelihatan. Kalau orang lagi jalan mau kapan main, kapan main. HS ya, grup HS tuh. Bukan saya digoda setan, digoda HS yang kelihatan. Ai Tanjung Burung Kampung Melayu. Tanjung Burung Kampung Melayu. Bolehkan main bareng. Ai Tanjung Burung Kampung Melayu. Sayang adenya. Main boleh kata dewa main bareng. Ibarat burung tabang kayu. Ibarat burung di cabang kayu. Saya mau pika terlalu tinggi. Kali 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 jodoh ini lagunya. Kali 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 jodoh ini lagunya. Yang matanya jeli mana rumahnya? Habisin udah, habisin. Asal di jalanan main di mana, Nek? Main di mana, Nek? No, tanggal 17 rumah Bapak Dewan. Kita sekinin mah. Mana kali Ibu Dewan? Mana Bapak Haji Ali? Bocor. Ntar dulu lah. Lagi jadwal. Mana dia tuh? Seribuan mah lama. Iya, benar. Yang merah, yang merah. Oh, aduh. Mana dia nih? Bapak Dewan tuh siapa tuh? Ibu Dewan. Jatuh tuh. Ada bagusnya nggak bikin kantongnya gede-gede. Ada. Besok mau main di sini lagi, benar. Gua takut di jadwalnya ya. Besok mau pindah mainnya di Pelonco. Biar room kayak apa kayak sabodo amat. Ada. Terima kasih grup HS tak apa. Ada. Ada yang mau calon lagi nih, Bapak Kilap, calon bupati lagi. Waduh. Nah. Ingat itu lem rambutnya. Waalaikumsalam. Woi, waduh, baru kelihatan lagi. Masih kenal? Kenal. Sama si Joni. Iya. Joni dari Bang Kilap. Iya tahu. Waduh, ini emang udah nggak punya beras. Nggak punya beras. Kebenaran. Oh. Saya datang bertiga sama kawan-kawan. Mana? Suruh masuk lah. Bongkar. Masuk. Kar. Waduh sehat. Aduh. Pelonco tuh ada majikan nggak dengerin tolol. Assalamualaikum, Mak. Woi. Wah. Masih kenal sama saya. Ini yang namanya dedengkotnya ini. Ya, si Bendot. Tahu benar. Masih kenal kan? Kenal. Waduh, anak buahnya Wak Kilap. Waduh. Mak, jangan lupa nih saya datang kemari juga, Mak. Iya. Hah? Iya. Terus. Ya. Colok Bang Kilap. Iya, udah Wak Kilap udah. Tenang, Mak, masalah rumah dibangun bakal Mak. Waduh. Iya. Waduh. Udah ketinggalan zaman, ongko udah nggak ada atap, udah nggak ada. Bakal dibongkar. Dihabisin. Ya, terus diuruk. Iya. Mung, gua malah diuruk sama tanah merah. Mak. Ya. Kemarin itu ikan udah nyampe, Mak. Udah, ya. Udah. Cuma 1,5 kilo. Cuma 1 kilo. Ya iyalah, 1,5 kilo gua bagi-bagi ke tetangga-tetangga gua. Atu. Ini kan Mas sebagai kader di sini saya bilang ini. Iya, tahu benar. Iya, bantu-bantu Bang Kilap. Jangan takut, atuh gua digeruyuk-geruyuk aja gua. Udah tenang. Waduh. Pokoknya Mas saya tambahin mana ya bakal bagi-bagiin ya. Iya. Aduh. Colok Bang Kilap. Iya, aduh. Emang gua punya utang itu kemisan reboan gua, aduh. Jangan salah, Bang Kilap. Sebodoh amat. Oh, bos. Iya, udah Wak Kilap udah. Aduh. Dulu gua jangan lupa itu dibagi-bagi. Iya, ah. Jangan lupa. Alah, pakai bagi-bagi lah. Ntar lagi beras datang, Mak. Saya kasih. Pokoknya, Mak. Iya. Berapa karung? Berapa karung? Nah, sang kontainer. Waduh, kalau ngomong, wah gerula aja kalau ngomong. Awas asal nggak ada buktinya gak. Oh. Iya. Iya, jangan takut. Tetangga-tetangga gua udah beres, udah. Di pojok bagaimana? Waduh, di kebun kosong segala udah rapi. Kabung babulak udah rapi. Rapi. Nanti datang. Iya. Bilang udah beres saja. Ampau 300 ampau. Tuh 300 ampau tetangga gua. Tulis, catat. Tuh. Udah. Gua lagi batuk aja. Aduh, udah seminggu batuk kayak gua. Udah nih ya? Iya. Awas, jangan lupa. Ya elah. Jangan lupa. Datengin 3 karung ya. Ya, udah ya. Kenapa itu, Pak? Nah, waduh, anak buah. Waalaikumsalam, anak buahnya. Gua kilap, serem-serem. Dah gua mau ngaco dulu ke dalam lah. Bodoh amat udah lah. Nah. Waduh, bingung. Punya temen si Gaper anak Karang Serang, nggak pernah kelihatan batang hidungnya. Didapat dengar katanya saudaranya mau calon, karena saya sebagai temennya harus kebantu. Gaper sampai dimanapun saya belain, karena dia teman saya. Ah, woi, sebelum sampainya di rumah si Gaper, lemparin pelan-pelan ke lengan tentang bagaimana mestinya. Oh. Ini hari samper saya punya sekarang. Apa emang Pak? Apa itu kan, dikira gua topeng monyet kali Ramdan? Itu tukang gendang jaipongan besok aturan mainnya ini hari udah datang. Mau tukang gendang. Si Gaper asli anak Cengkareng. Kalau joget lagunya baju loreng. Iya. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi bebene gua nganterin nasi goreng. Emang punya bebene? Punya. Siapa namanya? Itu si Sarboa. Adanya si Badria. Ya, siapa itu yang kegemboran? Ipar gua itu. Yang di mana? Jangan pada mesem lu semua. Gua tajongin satu persatu lu sampai ke pik 2. Siapa yang mau ditajongin? Tukang gambang siapa dok gua keluar mukanya ditekuk. Tukang gendang mah jangan suka diomel-omelin. Kawan gua. Tuh, tukang teluh tuh. Tukang teluh. Cek atom. Pajak kali. Siapa itu? Rokoknya 3 huruf. BPJS mau ono, Kang. AJS apa singkatannya ini? Cek. Waduh iya. Dia mah yang punya 7 saudara ya? 8, 8. Hah? 8 orang mah. Banyak amat. Ntar dulu. Lu kan tadi gua keluar nih, dijogotin jaipongan. Sekarang ada saudara gua si Dedi, keturunan gua kan Kerawang. Nah, yap. Ntar dulu, lagunya di kantung tugas. Salik dina bang. Rokok lu apa sih, Ki? Rokok, Bang. Oh, hei. Nah, apa nomor apa tuh? Nomor apa? Kita mau ambil motor. Halo. Panjang juga sama motor juga rencana. Kantong. Ada. Calik dina bang baru. Mau lu, mau lu, juga lah. Lah, lah, itu mah. Itu mah. Lah, Yo. Iya. Kawan kita di depan. Siapa? PKLB. Iya, yang tadi siapa itu? Ketuanya. Itu yang tadi siapa? Si Baron, tahu si Baron tuh siapa namanya? Torek. Oh, si Kohar. Ya, yang tadi yang kedua itu si Dedi. Kohar tuh anak tanah merah. Tanah merah mana? Oh no. Sepatan. Lu kayak tahu aja tanah merah lu. Kalau lumpang aja ketelimbang lu. Cek. Oh iya, mandor naat itu. Ih, mandor naat. Saudara gua banyak di Rawa Lumpang mah. Bukan mandor naat itu mah. Siapa? Cikong. Iya, Dor. Moga sehat selalu, Dor. Ada. Kalau gua pikir, Dok. Iya, iya. Hidup kalau sebatang kara. Iya, belum, oke. Anggap aja biti nyelip di daun. Gua jagoan, masih gua nangis. Lapar. Jagoan! Jago! Iya, cuma kalahnya sama bini gua, Dok. Kenapa gua bilang sama bini takut? Apa tuh? Pada waktu pulang main dari Bintaro. Iya. Biasa sampai jam 4 subuh. Iya. Matahari mencorot baru sampai. Bagus, jauh sih. Sereset. Bini gua ke dapur, Dok. Ngaduk kopi. Bukan. Habis? Kepala gua ada gede sama numpang batu. Enak tuh. Itu kayak selaru. Enak apa? Itu kayak selaru. Gua jagoan, nggak nangis. Iya. Iya, batu aja gua telan. Batu kolar. Batu es. Tuh melotot gua makan batu kolar. Tahu batu es juga ditelan. Sebenarnya nih gua kalau ibarat lagi rumit sulit nyari duit. Buat siapa dong? Buat siapa itu? Saudara gua si Kris. Mau calon bupati. Belasan kecamatan itu udah gua survei sama gua. Surpai. Survei. Surpai. Tapi gua nggak kalah diam, nggak kalah semangat. Iya. Sebab gua dapat kabar Apa yang lawannya si Kilap. Kenal lu si Kilap? Temannya geledek. Iya. Gua dapat kabar lawannya si Kilap. Dia walaupun kalah beginian, tapi dia unggal pelosok tuh balehonya ada semua. Emang dia lehoan? Enggak, curakan. Itu. Tak tung dudang. Tak tung dendang. Ya, makasih Bu Sipa. Walaupun kecil gedenya banyak terima kasih. Buat tanggal 10 main di mana gua? Biar banyak rezeki Bu ya. Sehat selalu sekeluarga, panjang umur. Kantongin Iya. dulu dah. Kantongin dulu buat pulang ke Tanjung Kait. Soalnya tadi berangkat kemari ngutang bensin. Punya kawan. Sampai sekarang nggak ada kabar, nggak ada berita. Hilang dong. Iya, kalau rutin dia itu yang ada itu menderita. Jadi gua bingung. Begitu juga dok, sebaliknya. Iya. Karena saudara gua si Kris banyak duit, ah, walaupun si Kilap peloksoknya banyak dia baleho. Iya. Darahnya Cici tuh. Anak kayu besar itu. Itu. Atuh bukan ngasih duit kaki gua digaplak. Atau gua udah jangan lama-lama kaki gua rematik. Ya. Sebelum berangkat ke Kris tunggu kawan. Saya tadi cerita keladanya. Padi lulu di padi maya, sayang di saya tadi cerita keladanya. Sedang diturut, sedang di saya, sedang di saya, saudara muda apa rasanya? Kembang melati di pelataran, di pelataran, di jantung hati jadi lantaran. Kalau tidak karena ulah, sayang di saya, di dalam bintang meniti. Dadah lu. Gua bacok kaki lu nggak pulang ke Rawajati lu. Bacok berani, Bang. Ditangkap gua. Makanya bacok berani, Bang. Putus pala berani. Sini lu. Bang. Ngomong lu udah goblon kering udah muncul jepret aja nih anak. Abang tahu kita udah lama nggak pernah ketemu. Saya ngarep-ngarep ke rumah abang. Sampai abang saya harap-harap nggak pernah datang. Kalau abang saudaranya nggak bakalan calon bupati, nggak bakalan saya datang. Karena saya khawatir sama abang. Abang perlu dukungan. Lalu kan kawan gua dari merah-merah. Masa ya lu jodar saudara gua mau calon bupati? Makanya saya datang ke rumah. rumah tangga abang. Ah. Kesatu begitu, kedua kita seorang juara. Iya. Pantang juara datang ke rumah tangganya, assalamualaikum. Nah sekarang lu kan udah diperintah. Nah. Gimana lu udah diperiksa di belasan kecamatan, bagus suara si Kris. Waduh bang. Oh. Walaupun saya belum nyampe ke rumah saudara abang. Oh. Itu dia punya gambar si Kris semua bang. Si Kris, lu bilangin orang yang duduk di balai, yang nongkrong di jalan, si Kris saudaranya si Gaper ya, bilangin. Jangan lagi yang nongkrong di balai. Oh. Mau masuk ke kamar mandi saya panggil. Kamar mandi lu mah jangan mandi dulu. Oh. Nanti tanggal sekian tolong teman gua yang namanya si siapa si Kris mau calon. Iya. Kapan dia ntar yang penting datang undangannya. Pokoknya lu tenang. Kalau si Kris jadi bupati, nah udah pasti nih tukang gambang cepek, tukang suling cepek, tukang keromong cepek, tukang keset cepek. Jadi berempat cepek, cepek. Empat cepek, berempat cepek. Iya, sama tukang gendang mau udah 20 aja. Singkat cerita menurut abang bagaimana? Maksud gua, emang dari tadi gak lu gua Arab-Arab. Kita longok, kita punya saudara. Oh, kita tengok. Kita bikin gumbira, hatinya senang. Jangan ngelamun terus. Jangan sampai dia ngelamun, Bang. Nah, udah pasti. Kapan kita berangkat? Sekarang. Ayo dah. Yuk, Bang Deddy. Berikut kawan. Saya tengok saya punya saudara si Kris mau calon bupati. Tukang gendang udah kayak lenong diadu aja. Mama, elah, assalamualaikum. Alhamdulillah disautin. Aduh, tukang gendang belum diengkuk sih jadi begitu. Saya kerja di sini sama calon dewan, ilah. Dewannya mah baik banget. Saya dibagi duit, sampai mandi aja minta digosokin sama saya. Saya mah bukan itu. Atuh saya dikasih duit, dia pengen mandi minta gosokin, saya gosokin sama saya. Di si Dani mana? Di. Kalau bininya mah masa Allah pelitnya ke ubun-ubun. Ngapa Pak? Deh ini lagi pimpinan. Ya Allah, saya kerja di sini sebenarnya mah kagak betah. Tuh. Gua kegosok, duit. Woi. Kabel gua nih diambil. Kabel gua diambil kontit. Woi. Punya gua mana? Punya gua mana? Ke dalam. Ke dalam. Nih. Tahu emang nih. Aduh elah kebanyakan kabel. Tapi enak sih kalau digesek-gesek pakai kabel. Bang Yopi, Bang Opi. Ini bagaimana, oi? Ya elah. Udah Bang mau nyawek mas ini Bang. Iya makasih Bang Opi ya. Ada majikan saya mau selipin dulu. Takut diambil buat pulang kampung. Saya di sini kerja majikan saya di amit-amit. Bininya mah lakinya mah cakep. Aduh, cakep kacamata. Kacamatanya cakep. Ih, Mbak. Masa Allah lakinya mah baik sama saya. Neng, oi, pasaran ya, berapa, Neng? Alhamdulillah, makasih Neng, banyak. Neng, pasaran berapa, Neng? Ih, saya mah 15 juga hayu bang lah. Ini kacamata saya mah, nggak mau itu mah. Oh, jeh. Atuh masa Allah punya majikan pelitnya naujubillah setan. Gua mah mendingan sama lakinya. Diklonin mulu asal nggak ada bininya gua mah. Aduh, punya dewa, punya majikan calon. Ya bang ya. Bang, tak kalau misalkan itu nyoblos ya, majikan saya ya. Iya, jangan kayak saya nggak dicoblos-coblos. Hei, ini si Pais mana lu? Dulu selipin dulu. Inam. Iya. Kemeri. Iya ibu. Iya ibu. Bu Ilah. Bu Kamu tadi ngomong apa? Saya emang ngomong juga ibu baik sama saya. Bapak baik sama saya. Tadi didengar kayaknya laki gua dimandi-mandiin. No, ibu lagi mandi sama bapak, kata saya juga. Terus? Pelit. Makanya bu, ibu kaya, ibu cakep. Kalau punya duit banyak tuh beli kilikan. Punya bajikan sih budak banget. Oh, jadi sekarang udah bisa ngomong. Lah saya punya mulut. Udah bisa nyautin. Lah saya bisa nyautin lah. Udah bisa ngebalik-balikin. Kalau nggak dibalik gosong. Apanya? Tahu apanya? Coba come here. Makanya sama tempe. Saya orang punya jabatan. Saya sekolah di luar negeri. Jadi wajar saya ngomong juga bahasa orang sono. Oh, ibu bisa? Bisa. Boleh saya tes? Oh, mau tes boleh. Saya? Iya. Ibu punya mijasa nggak? Mijasa? Lah itu kalau yang sekolah lulus. Ijazah. Oh, ijazah. Ya udah bu, bebas saya mau ngomong bagaimana juga. Oh, orang nggak sekolah mau ngomongnya begitu ya? Iya dong. Iya dong. Lu kenal nasi putih di sini? Iya, di rumah saya mah nasinya hijau. Pinter sekarang ya. Kalau orang ngomong jentrak-jentrik begitu awak. Suami saya lagi sibuk. Doain biar dia naik. Bu, saya emang ngedoain panjang pendek, saya doain. Doain apa panjang pendek? Ya saya doain supaya bapak jadi bupati. Iya. Makanya, papa. Mama. Pak, sini dah saya bilangin pak. Pak, tahu nggak pak? Tahu nggak? Laki gua! Laki gua jangan dipegang-pegang begitu. Mama cuma nempel sedikit doang. Papa juga samanya nih. Di depan bini. Pak, sini dah saya bilangin. Pak. Oh begitu. Udah bisa main sama pembantu. Mama. Mama. Pa, sekarang kan papa mau calon, Pa. Harus harga dirinya itu jangan murahan begitu. Bu, ibu tahu nggak? Kenapa? Di depan kan ada kos-kosan cewek tuh. Ya, itu di dalamnya bunting bapak di depan pintunya, Bu. Ya Allah, bapak. Pulang. Waduh, Nem, ini gara-gara lu, Nem. Bisa hancur. Hancur gua. Itu ibu kenapa? Kamu ngomong apa, Nem, sama mama? Kan bapak punya kosan. Mama. Gua mau pulang. Kamsia. Waduh, kamsia. Saya sekolahnya di luar negeri. Lah ada Koko Kohar no. Mau pulang jauh-jauh loh. Koko naik ojek. Mesen ojek 10. Saya nggak sangka sekarang ya, Mama. Mama. Udah. Koko pulang. Mama. Mau naik ojek. Mama kan calon. Aduh lagi. Mama. Makasih Cici Pani. Siap. Pak, Udah Pak, nggak apa-apa ibu ngambek Pak, kan masih ada saya Pak. Aduh, ini pembantu kurang ajar. Aduh, koma. Pulangkan saja aku pada ibuku. Hei, Aduh. Pak, udah napa nih? Mama. Igo, Ma. Kamu jangan percaya sama si Inem. Pak, malu ntar ada masa lewat ini di. Tidak, mamanya. Jangan begitu, Pak. Tidak. Emang Papa udah nggak sayang lagi sama Mama. Sayang, Mama. Pak, Mama udah korbanin, Ma. Semua Mama yang Mama punya itu buat masak. Yang Mama pakai udah Mama kasihin. Yang Mama punya udah Mama sodorin. Korek. Ada yang minta korek. Ye, si tolol, orang lagi berantem sih. Itu masa saya. Itu adalah penggemar saya. Oh itu. Hah? Itu dia mah udah nggak bakal nggak salah lagi, udah pasti ngedukung kita, Papa. Pak. Ini sudah saya berikan. Pak, sini saya bilangin. Enam. No, mana Nih. aku til a. Nih ya, nih. Kan saya ngeliat tuh lagi lewat abis belanja. Ya. Itu ibu ngomong sama bapak-bapak. Apa dia bilang? Berapa duit? Udah 15 aja. Begitu. Mama. Mama ditawar 15.000. Apanya ini? Itu si Inem bilang mama ditawar 15.000. Rupanya begitu ya. Pura-pura marah di depan saya. Pembantu. Tidak kusangka, tidak kuduga ternyata mama cuma ditawar 15.000. Harga diri papa di mana, Ma? Pa, tadi siang beli duku 15.000 ya saya tawar. 6. Ya. Ini lo. Kenapa, Pak? Ini gara-gara lu bisa bercerai gua nih, Mami. Kenapa, Pak? Ya ilah ilallah. Pak, kenapa, Pak? Bukan masalah begitu. Ini jangan deket-deket, aduh nempel lagi. Gua mau pulang aja lah. Alah, gua mah mau pemilihan bininya ngambek melulu. Pegel juga emang. Pak, emang kenapa, Pak? Udah sekarang begini aja, Man. Mamang, gua empuan dipanggil Mang. Saya panggil kamu Inam. Tadi Mang. Inam kamu saya panggil. Udah, Pak lah. Nam. Udah kita bapak sama saya N. Kamu jangan bikin hancur rumah tangga saya. Saya ini bukan orang sembarangan loh, Nam. Di, emang saya ngomong salah, Pak? Saya ini orang terhormat, orang dihargai sama masyarakat. Emang saya ngomong salah? Kamu ngomong salah. Saya nggak salah, Pak. Kamu tahu sendiri anak saya sekarang sekolahnya sudah tinggi. Iya, Dan saya Pak. juga Waalaikumsalam. Pak, ada yang mintain amal. Ini anak saya. Oh, anak bapak. Marwan. Iya. Kita ngomongnya. Orang kaya ngomong kita. Di. Sini tang, sini tang, sini tang. Salin, Pak, kita, Pak. Waduh, mana mama lu lagi marah-marah mulu lagi nih gara-gara si Inem. Mak. Tong. Aduh. Udah baik kan? Ini entong udah gede entong. Mak, itu sampai sobek gitunya. Emang apa, Mak, itu, Mak? Ini tadi bercanda sama bapak lu. Ya, ini bapak bercanda mulu. Pegel. Inem yang kurang ajar mah, nggak tahu orang lagi senang. Dibakar-bakar terus mama lu. Calon bupati baba. Maksudnya dibakar omongan, Bang. Dibakar omongan. Si Dodo ngedengerin aja orang ngomong. Mau pemilihan, tetap pada nyoblos ya. Ini entong abis belajar tong. Marwan. Abis kuliah tuh Ya, anak tadi kita saya udah jangan gede. Banyak yang pada nanyain, ini kayak anaknya Bapak Kris kata dia. Kata siapa? Dia nanyain emang bapak lu kapan calonnya kata Tuh, dia kan? gitu. Berarti bapak orang dikenal ya kan? Iya, Pak. Ma? Tuh kan Pak. Iya. Makanya punya harga diri. Jangan rendah murahan begitu Pak. Tenang Pak, tenang Bu. Nih, Bapak mau pemilihan. Ya, anak PKLB saya udah bilangin. Ah, cakep. Anak HS saya udah bilangin. Betul. Iya, saya bilangin Pak ya. Ngomong-ngomong PLKB udah dikeluarin juga dari PKL. Emang bijak. Iya bijaksana tuh si Incek emang. Sana saya mah ke sono ke sini. Ini yang buat beban pikiran mah. Iya. Wan, Saya Pak. Nam. Ini saudara bapak belum juga datang. Saudara yang di belah mana Pak? Lah saudara bapak loh. Biar begitu juga. Yang Canggaper. Canggaper itu pendukung. Biar bagaimana juga. Kemari Pak ya. Tahu, dia kan keliling terus membantu bapak. Mudah-mudahan bapak terpilih sebagai calon bupati. Pak. Ya? Ini baunya sih bau ubi bakar ini Pak. Bau ubi bakar. Iya. Kayaknya ada tetamu deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke. Assalamualaikum. Kakak. Per. Ete. Lagi diarep-arep datang. Tong. Pipinya ketembem. Nang. Iya. Sama siapa, Per? Tanyakan bakso urat. Ini cinta kita gelomoh amat ya. Bangun sakit. Berdua saya kakak. Oh, berdua. Dengan siapa, Per? Itu masuk. Oh, ini sahabat saya. Waalaikumsalam. Mungkin ganteng lah ya. Iya. Ini ibu ini. Iya, ini istri saya. Pantes di posternya cakep-cakep. Sebenarnya saya sangat mengharapkan kedatangan Gaper di sini berdua. Oh ya. Gaper kan tahu sendiri keadaan saya sekarang. Saya inginkan calon sebagai bupati. Ya. Tahu sendiri lawan saya, yang namanya si Kilap. Biarpun istilah kata dia orang terkenal, kelicikannya yang saya kurang tidak tahu. Sekarang mau beginian yang dicari. Oh. Bukan begitu? Iya. Sekarang begini. Ya, coba. Bung Gaper, masalah keuangan tinggal tergantung kitanya. Nah. Kita baik kepada masyarakat, masyarakat baik kepada kita. Teh. Saya. Nanti kalau warga lewat, murah senyum. Iya. Iya, sebab semuanya itu ibadah. Betul. Tapi jangan kebanyakan senyum. Karena dikasih duit sama ibadah aja, sama senyum aja. Nah, Udah ini pokoknya sekarang tenang, ntar orang lewat saya kasih. Oh, dikasih duit? Saya kasih. Nam. Pengen tahu nggak saya kasih lewat? Loh, jadi Pak Bene gua nggak jadi. Sekarang begini, Per. Iya. Sedikit lagi kan saya sebagai calon bupati. Di tanggal 17 calon. Tanggal 17 saya calon. Sekarang Gaper ikut saya. Saya kan sudah mempunyai orang tua yang sudah meninggal. Meninggal. Sebelum mencalonkan sebagai bupati, saya ingin ziarah terhadap orang tua saya. Iya, kita ziarah dulu, minta doanya. Minta doanya. Betul. Mbak Buyut, saya mau calon bupati. Betul. Saya minta doanya. Udah lu ngantar gua gendong. Yuk, nggak usah lama di tempat, berangkat ini hari juga kita. Sekarang? Sekarang. Tong ikut, Tong. Ini lewatnya lewat mana? Eretan Gang Macan apa eretan Kedaung Baru? Kita jalan saja pelan-pelan, mudah-mudahan sampai. Ya, yang enak mah lewat ke situ tuh jembatan 75. Bapak aja yang tahu lokasi. Ayo. Ya udah yuk, kita berangkat yuk. Teh. Ya. Ayo. Ayo jalan Teh. Ayo. Ayo, Nom. Cacing ya anak Ayo. Ya. Ya coba kenapa? Karena dia udah nggak punya orang tua. Oh. Paling tidak dia minta restunya atau minta doa. Semua orang mau calon majara. Iya. Kalau bukannya kita ingin dia, siapa lagi? Ayo kita ingin. Gua takut selampangnya ada musuh yang melebat mencegah. Nah itu yang kita buat. Pan gua yang bertanggung jawab sebagai saudara. Licik, Pak. Ayo berangkat. Halo. Aduh sayang. Hai, rumah kecil. Tiada noda di jalan pulang. Lalu sakit amat ini, sakit amat saya pribadi. Ya baru cinta, ya milara. Piring tiga, aduh sayang. Piring tiga sama ratanya. Kalau tanam selasi, tanam selasi, Bunda orang di alun-alun. Papa, kayaknya kita udah di area pemakaman orang tua kita. Sudah kelihatan, Marwan. Gaper, kita sudah sampai di pemakaman orang tua saya. Saya mau ziarah. Tekukur. Uduk, uduk. Assalamualaikum, ibu bapak, Uyut. Kris Wijaya datang, Mbak. Maksud dan tujuan Kris Wijaya datang ke tempat Mbak. Aya naon, Dak? Aya naon? Saya datang ada keperluan, Mbah. Kalau nggak ada perlu nggak datang. Maksud saya punya keinginan, Mbah. Anak jodar lo. Saya minta maaf, Mbah. Kalau selama ini saya jarang datang ke tempat Mbah. Ada perlu apa lo? Maksud dan tujuan saya datang ke tempat Mbah, saya minta doa restunya, Mbah. Iya. Niat apa lu ngebangun rumah? Bukan, Mbah. Niat saya datang kemari. Udah jangan kawin lagi. Tidak, Mbah. Saya tidak ingin kawin lagi, Mbah. Lu niat apa lu? Niat saya datang kemari untuk menjadi calon kepala bupati, Mbah. Blok. Jadi bupati. Iya, Mbah. Dihitung sama wah ya toh. Minggu-minggu jatuh di Senen. Minggu jatuh di Senen, Mbah. Lantai 3. Itu apaan, Mbah? Lu mau jadi calon bupati? Betul, Mbah. Waduh, tong kembangnya bagus, tong. Mbah bisa melihat, Mbah. Kembangnya bagus, tong lu. Kembang apa, Mbah? Kembang guribang. Yang buat obat panas dalam. Bukan itu, Mbah, yang saya inginkan, Mbah. Jadi mau calon bupati. Saya inginkan calon bupati, Mbah. Biar supaya agar masyarakat bisa memilih saya, Mbak. Iya, tong. Soalnya saingan saya berat, Mbah. Saingan lo siapa? Si Sanin? Bukan, Mbah. Si Sein? Bukan, Mbah. Jangan, kalau si Sein mah tong tangannya juga udah sengkok. Angsir. Tidak, Mbah. Saingan saya tahu sendiri, Mbah. Orang yang buas. Orang yang pergaulannya lebih luas daripada saya, Mbah. Tapi saya tidak gentar, Mbah. Saya minta tolong. Yang namanya saya jauh datang ke tempat Mbah untuk menjadi calon bupati, Mbah. Jangan khawatir, Kris. Iya, Mbah. Jangan khawatir, lu pasti tercapai cita-cita lu. Terima kasih, Mbah. Di atas langit masih ada langit ya tau. Emang begitu, Mbah? Niatkan semangat lu kalau emang mau niat memimpin suatu desa ataupun memimpin suatu wilayah. Iya, Mbah. Dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Mbah. Pulanglah dari sini ya tong. Sudah, Mbah. Sudah, Mbah doakan. Iya. Pulang. Baik, Mbah. Ayo pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, Mbah. Atas wejangannya jampe pemakai ilmu penemu yang Mbah berikan kepada saya. Iya, Tong. Kalau ada yang hina, lu bilang aja alhamdulillah. Iya, Mbah. Mudah-mudahan bermanfaat, Mbah, kata-kata si Mbah. Iya. Saya pamit, Mbah. Iya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Ayo. Enggak, Per. Saya sudah ziarah. Saya sudah bertemu dengan keluarga meskipun dengan secara goib. Hari ini kita pulang dan kembali. Ayo. Ayo bang, kita pulang. Maju sampai ke Surabaya, tidak lupa kain dan baju. Kepada saya tidak lupa kain dan baju. Janganlah lupa kepada saya. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Dia seorang Woi, ini tas siapa nih? Duit melongo tuh, duit melongo. Tas aku ya? Ih, bukan diberesin. Iya, saya dinamakan sebagai Ketua KPPS Pilkada 2024. Belum penuh ini mah nyokek. Penuhin tan. Pada tepat waktu tanggal 17 memang ini hari. Pas tepat penyoblosan pemilihan calon bupati 2024. Ada dua peserta. Yang satu bernama Bapak Kris dan yang kedua Bapak Kilap. Hari ini saya sebagai Ketua KPPS Pilkada 2024, kartu suara sudah saya sebarkan waktu minggu yang lalu. Dan saya akan menuju ke tempat lokasi, tapi saya nggak sendiri. Ah baik, saya akan telepon untuk menjaga keamanan agar aman dan terkendali. Waduh, tepat waktunya di TDPS. Baik, saya akan telepon. Saya punya rekan, Pak Serkanudin. Halo. Ya. Dengan siapa? Saya gerangan? bisa bicara sama Pak Serkanudin? Oh iya, saya sendiri, Pak. Ah, ini udah tanggal berapa? Tanggal 17 kan? Oh iya. Tepat waktunya pemilihan pilkada. Oh. Ya, Bapak kalau memangnya sempat langsung ke sini. Ya. Oh baik Pak Andi, saya meluncur ke TKP. Terima kasih Pak. Oke, baik. Ya, siap. Selamat malam Pak Andi. Iya. Ini begini Pak Serkanudin. Ah, siap. Ini udah tepat waktunya tanggal 17 pemilihan pilkada kabupaten. Oh, baik. Di bagian daerah Pasir Angin. Iya. Ya. Maka kenapa saya nelpon Pak Nurdin? Oh, iya. Tepat waktunya kita akan berangkat ke TPS. Oh, begitu. Ini hari juga. Oh, begitu. Iya. Siap. Alhamdulillah. Hah? Oh, iya. Terima kasih Bunda Pani. Iya. Pak Sarkar Nurdin sudah mendapat satu bungkusan. Bagus. Iya. Pak Andi. Ya. Saya tidak lupa. Sebagai aparatur sipil negara, tepatnya melayani. Oh iya. Ya, alhamdulillah Nong Cahya. Ya, alhamdulillah saya sebagai pengayom, pelayan dan juga sekaligus pengaman masyarakat. Wah iya, alhamdulillah juga dari Babang Kohar. Iya. Oh PKLB Bang Kohar. Iya, terima kasih Bang Kohar. Ada peserkan yuk. Ah, iya, alhamdulillah saya sebagai kepala Binamas ataupun sebagai pelindung masyarakat. Saya siap mengamankan apa yang namanya sesuai moto. Betul. Mengamankan pilkada Jadi begini di daerah aja, Pasir Pak Angin. Lebih cepat lebih baik sekarang kita ke lokasi. Oh baik Pak Andi, saya kawal Pak Andi dari belakang. Ah, baik, terima kasih. Oke baik. Saya jalan duluan. Oh siap. Ayo Pak Andi, kita kawal. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Oh koordinasi untuk hari ini Siapa bilang Bunda Mora tidak disayang? Bunda Mora tidak disayang. Siang malam terbayang-bayang. Bunda Mora. Keramat apa di kali angke? Aku Bunda Mora. Sayur bayam saya tumisi. Jimat apa yang abang pakai? Jimat apa yang abang pakai? Siang dan malam saya tangisi Bunda Mora. Satu dua si kuda lari akohar. Bunda Mora. Tidaklah sama kuda yang belambang narmat. Satu dua sayang gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidaklah sama bangsa orang. Akohar. Laju laju perahu laju. Aku til hoba sedulur. Lajulah sampai ke Surabaya. Hoba sadulur. Tidak lupa. baju. Ho basah dulur di mata saya. Ho basah dulur. Ho Fatima, Bang Narmat, Bang Robi. Tiup suling berbunyi bangsing akutil. Bunda Mora. Iya. Bangsing ditiup berpatah-patah. Buat Neng Cahya. Tidur miring rasa di samping Pok Fatimah. Tidur miring rasa di samping Hobasa dulur. Terbayang-bayang di bulu mata Bunda Mora. Oh Fatimah. Pakai sendal jangan diseret Bunda Mora. Pak Robi. Kalau diseret kena tanahnya Bang Narmat. Fatimah, Bunda Mora. Saya kenal Hobasa dulur bukan mengere. Hobasa dulur bukan mengere Bunda Mora. Terbayang-bayang di bulu mata Bunda Mora. Bunda Mora. Hidup Kris. Kris sudah pasti menang Kris. Piring pinggan sama ratanya Neng Cahya. Oh Fatimah. Tanam selasi di alun-alun Bang Robi. Bang Beke. Saya ditinggal kokohan. Apa rasanya dibani? Pasti menang. Saya ditinggal apa rasanya? Makanan nasi nggak mau turun. Pandi, sesuai tahapan pilkada. Betul. Yang sudah ditetapkan oleh pemerintah pusat. Betul. Jadi harus ada pengoclokan nomor pilihan. Betul. Ini hari juga. Oh, ini hari juga. Ini hari. Sekaligus ada pencoblosan di TPS. Oh, baik. Saya sebagai aparatur negara saya akan mengamankan. Baik. Hidup Bapak Kris. Biar menang Bapak Kris. Hidup. Pak Andi, sekira-kiranya masa yang akan datang. Hidup laki saya. Saya sudah cek sekitar 700.000. Menang laki saya. Oh, oke. Saya akan mengamankan dengan sesuai data, sesuai dengan instruksi dari pemerintah pusat. Betul. Dan juga instruksi dari RI 1. Betul. Saya sudah siapkan anggota personil sekitar 5.000 personil. Ya. Oke, Bapak, selamat bertugas. Hidup laki saya, hidup laki saya. Oh, tenang, tenang. Coba Pasar Kandurian tolong amanin. Ah, coba tolong amanin ya. Saya mohon harap tenang. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya harap tenang. Ya. Coba. Pasar Kanurdin. Coba tolong amankan. Siapa, Andi? Ya. Saya sudah mengamankan. Oh, tenang, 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 tenang. Baik tolong amanin. bapak-bapak Ya. sebagai calon bupati ini tahapan yang pertama. Betul. Tenang, Coba, tenang. saya mohon tenang Mohon ya. bersabar, tenang, tenang. Oke, siap. Coba tolong berberes ya, berbaris ya, Tenang. biar rapi. Ya. Harap tenang, kita mau dipotret. Ini mau di langsung loh Bentar dikirim dulu, ke mau Pak Dewan. dipotret, mau dipotret. Ayo Pak, potret Pak, potret Pak, potret. Dipoto dulu. Nah. Udah belum Pak, fotonya Pak? Dua calon dipoto dulu. Wah, di video. Padahal ada nanti Pak di YouTube-nya Ali Bewok Channel Pak. Coba saya harap tenang. Videonya ada di Saya Ali harap Bewok tenang. Channel Pak. Hop, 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 bapak-bapak, ibu-ibu. Tenang. Baik tenang. buat para balon, Tenang. saya harap tenang. Baik, ya. baik. Ya. Ini kalau nggak begini nih, waduh nggak bisa beres ini. Tenang. Ya. Coba saya harap tenang sekali lagi. Coba, Pak, coba tolong amankan. Nenek-nenek. Saya mohon tenang, ya. Nenek-nenek biji ngambang kayaknya nih. Pengambilan undian ini hari saya akan buktikan dan saya akan jalankan ini hari juga. Coba saya mohon tenang ya. Coba buat calon silakan duduk. Oh, Bapak. Bapak, coba Kris duduk. Wijaya. Ya. Saya mohon tenang. Ayo, coba Pak Kris Wijaya, coba tolong duduk. Waduh, waduh. Personil, Pak tolong Kirap, personil. Coba tolong di sini, Pak. Ya, mohon ini ya. Ayo, Pak Kris coba. Tolong duduk. Op, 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 op. Saya harap tenang masing-masing pendukung, saya harap tenang. Ya. Kalau tidak tenang, acara kita tidak lanjutkan. Mau ditunda, ah? Kalau begini terus. Apa, apa, apa? Salah. Coba. Saya harap sekali lagi, saya harap tenang. Ya. Saya harap tenang. Coba, Pak, coba tolong amanin. Ini. Saya harap tenang. Coba, yang baju merah sama kaos kuning coba. Ini nggak bisa beres-beres nih. Ini nih. Bapak mau makan apa, Pak? Pak Kris, Pak Kilap, ya. Saya, Pak. Sebagai ketua penitia Saya, Pak. KPPS Iya. Kabupaten ya, pemilihan bupati. Saya, Pak. Jadi sebelumnya, coba saya harap tenang. Ini sebelum penyoblosan, pengundian nomor ya. Iya. Iya, masing-masing milih nomor. Coba tolong saya ambilkan, memang udah saya siapkan semua. Pak, coba tolong Pak, ambil pengundiannya Pak ya. Minum. Sekalian ambil kotak suara. Minum. Minum. Sesuai kesepakatan, aku ini kita undi nomor urut. Ya. Sekaligus nanti di TPS pencoblosan. Aduh. Udah, Mbok lu mana, Mbok tenang, lu? tenang, tenang. Kita mulai dari Bapak Dewan. Aduh. Jangan dibuka dulu. Waduh, mana sakit. Bapak Kilap. Iya. Jangan dibuka dulu ya. Ya, buka bareng-bareng. 1, 2, 3, buka. Waduh, dapat nomornya Kiong. Bapak Kris nomor urut 1. Nomor 2, nomor 2. Bapak Kilat nomor urut 2. Nomor 2. Nomor 2. Iya. Hop, tenang, Bok lu mana, tenang, bok lu? tenang, tenang, tenang. Bok lu mana? Udah tenang. Tolong, tolong hargai aparat. Coba masing-masing pendukung jangan rese ya. Oh iya, iya, oh iya. Udah, tenang, tenang, tenang. Maya, aku padamu. Apa Kris? Pak Kilap? Ya saya. Sebelum penyerahan Udah tenang, tenang. Saya harap nanti saya sampean tak tembok sampean. Tenang. Oh. Hargain saya sebagai aparat. Tenang. Bapak Kilat tolong tanda tangan. Nggak bisa nulis, Pak. Gimana cara nggak bisa nulis? Cap jempol. Jempol, jempol. Oh, ya udah. Tapi asbak. Sebentar. Dah. Udah Bapak tenang Gimana, aja. Pak? Sini, sini. Kita diam-diam Yang ya. kosong yang ada isinya. Ya. Diam-diam hatinya mak beloknya ke Oh, ya sudah. Tenang. Udah nggak bakalan menang, nomor 2 udah ampek. Sampean tolong jangan jadi provokator. Apa bapak, ibu-ibu? Nah. Mbok lu mana mbok lu? Balon ini sudah menandai tangan. Ya. Hah? Pak Kris, saya ingin bertanya, siapalah siap menang? Pak Kris? Pak Kris, coba mohon saya bertanya, udah siap kalah ataupun siap menang? Saya siap menang. Bagus. Pak Kilap, siap kalah, siap menang. Ya. Saya kalau menang saya bisa jaga air di atas, Pak. Oh, luar biasa. Luar biasa. Iya. Iya. Berarti udah sepakat menandatangani? Saya, Siap. Pak. Nah, sekarang saya air di atas saya jaga, Pak. Oh, gitu. Jadi nggak kehujanan rakyat, Pak. Pak Sekdan Nurdin, coba tolong ambil kotak suara. Nah. Oh, baik. Iya, iya. Pencoblosan ini hari juga akan dimulai. Ya. Iya. Semua, Pak, kalau saya menang. Ya. Ya. Pokoknya kalah menang, walaupun yang kalah itu siap membantu untuk membangun. Saya bantu, Pak. Tolong bersabar. Jalan besar saya bangun, Pak. Iya. Pakai konblok. Pakai konblok. MCK dibanyakin. MCK, iya, Pak. Jangan kebanyakan orang. Bapak saya kasih lewat. Baik, Pak Andi, sesuai tahapan pilkada, kita panggil warga masyarakat yang berhak mencoblos Bapak. atau menyalurkan suara. Menyalurkan suaranya. Ya. Baik, kalau begitu Coba tolong dia absen. Saya panggil dari RT 08. 08. Siap Tolong menyoblos sini hari dari juga RT ya, 08 untuk pemilihan dikasih calon bupati. kesempatan di depan. Ayo, monggo. Monggo, naik. Ayo. Udah pada datang di TPS ini para warga masyarakat. Jangan provokasi, nomor 2. Nomor 2. Minum. Langsung masuk aja. Oh. Di bilik suara ya. Ntar baru langsung ke asupin ke kotak suara ya. Ya. Ibu, Bapak masuk ke bilik suara dulu ya. Langsung masuk ke bilik suara, langsung asupin ke kotak suara jangan ya. provokasi. Jangan provokasi di bilik suara. Di bilik suara nyoblosnya. Udah ada tersiap paku, udah tersiap dengan kapas ya. Ya, di situ. Ini dia ini lagi ini, nggak boleh ada ini ya kerusuhan ya. Di bilik suara dulu masuk ya. Ya. Di bilik suara ya. Udah tersedia paku kapas sudah tersiap. Nanti keluarnya dari tolong pintu sebelah kiri ya. Keluarnya dari sebelah Jangan ada provokasi. Iya. Tolong. Coba pasukan Nurdin yang udah habis nyoblos coba aja. Tolong hargai saya. Kartu suara. Hop, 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 ini hop, coba hop, saya hop, mohon. Tolong, tolong. Udah stop Tolong. ya. Ini lagi Buat pencoblosan pendukung nggak boleh ya. jalur. Ini Bu, asupin ke kotak suara ya. Ayo. Tolong. Yang udah habis nyoblos, Yang sudah silakan diisi kotak suaranya. Monggo, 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 monggo. Iya. Nah, dengan tertib, tertib, tertib. Tolong, Ya. tolong. Coba yang udah habis nyoblos ya. Coba ke keluar ke pintu sebelah kanan Jangan ya. provokator. Turun ya. Woi, woi. Oh, ini ngomong-ngomong orang mana ini? Yang udah habis nyoblos langsung keluar pintu sebelah kanan ya. Nanti tolong perhitungannya nanti. Ya, silakan. Monggo. Monggo, monggo. Yang udah Pak. habis Monggo, Pak. nyoblos, saya Monggo, Pak. mohon ya turun ke pintu sebelah kanan ya. Monggo, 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 monggo. Yang lain sudah masih ada. Coba ditunggu. Ditunggu sampai Ya. jam 1 siang. Monggo, monggo, monggo Pak D, monggo, monggo. Jangan salah, jangan salah. Monggo, monggo. Oh, monggo, monggo. Monggo, Pak. Ya, monggo, monggo, monggo. Ya, ya. Dipancinge ning kotak-kotak suara. Pak Serkanudin apa? Oh, siap, Pak. Sudah menyoblos semua masyarakat? Apa Oh, ada kita yang belum? tunggu 15 menit. Iya. Jaringan calonnya Pak. Oh iya, baik, baik. Waduh. Pak Andi, Kan banyak Ya. Pak Motor. alangkah baiknya ini waktu sudah menepat sekitar jam 2. Oh, masih ada yang Oh, masih ada? Ayo coba. Tolong, Ya. tolong Ah. silakan. Oh, monggo, monggo. Dekato kotak Monggo, suaranya monggo, ya. monggo. Monggo. Ya. Oh, Oh, dapat boleh, kartu suara boleh. kan? Yang penting ada Dapat undangannya ada kan? Ya. Penduduk, boleh. Boleh. Monggo. Ayo ditunggu 5 menit Walaupun lagi ya. tidak mendapatkan DPT tapi mempunyai tanda Betul. penduduk asli. Asli pribumi. Boleh, Warga. boleh. Monggo. Hidup pengkilap. Hidup pengkilap. Papa, Pa, jangan lupa menyan gugut-gugut, menyan, menyan. Udah tenang Bang. Yang dari Senjok udah ada. Ya, ya, ada apa? Udah nyoblos? Kalau udah nyoblos masukin ke kotak suara ya. Ah, kotak suaranya ada di kursi warna biru. Pengen nyalak. Pengen nyalak nomor 2. Masih anak pengkilap nomor 1. Itu kenapa ini? Nomor 2 pingsan mulu kayak ini. Ini aku Iya. udah habis. Oh. Aduh, kayaknya abis calon ini mah kayaknya ada yang setruk ini. Pak Andi. Apa? Ya. Kalau memangnya sudah nggak ada lagi yang hak pilih. Mbok lu mana mbok lu? Kita hitung aja sekarang. Oh, baik. Ya. Mana Sesuai batu tahapan. gencet? Mana batu Ya, gencet? baik. Karena kita sudah tunggu ini udah lewat 5 menit. Baik, Ya. Pak Andi. Kita hitung kotak suaranya. Baik. Minum. Minum, minum. Coba saya mohon para saksi dari nomor Udah 1 mana? entek-entekan Para saksi ada nggak? Oh, silakan. Udah entek-entekan. Para saksi dari nomor 2 ada? Saksi dari nomor 2. Oh iya. Jadi masing-masing ada saksi ya. Baik, Pak Andi. Monggo dipersilakan. Baik. Saya akan hitung dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim ya. Naik kayak gua, utang gua banyak. Kita hitung sekarang. 1. 1. Nomor 2 pegangin ntar pingsan. Yeay. 1. Pegangin nomor 2 ntar pingsan. 1. 1. Bang, bang, bang. Itu nomor 2 pegangin ntar pingsan. Blangko. Mbok lu mana mbok lu? Siapa itu yang nyolok blangko lagi? Zaman sekarang masih ada aja yang blangko. Gua kedik-dikan aja ini. Udah Pak, jangan jadi bupati, jadi Kang Cilok aja Pak. 2. 2. Berdoa Pak, berdoa. 2. Mbok lu mana mbok lu? Mbok lu mana? 1. Bisa dagang bubur ayam nih liatin kalau kalah. 2. 2. 2. Batu gencet gua mari itu batu gencet. 1. 1. 1. Udah kulit dagang ikan aja kulit. 1. Dua. Dua. Sah. Udah tenang bang, kampung ke pojok. Udah beres. Satu. Sah. Satu. Laki saya, Sah. Bapak Kris. Kurang sesajen. Sah. Sahrul. Masih banyak bang. Iya. Satu. Sahrul. Udah nomor 2 mau beliin antimo aja tuh udah mabok gitu dia. Dua. Masih ada bang, masih banyak kotaknya bang. Dua. Mbok lu mana, mbok lu? Satu. Mbok lu mana? Dua. Aduh. Bu, udah bu, ya, laki-laki udah. Dua. Udah tenang, dua. Hidup dua. Satu. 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 Nomor 1 mah anak yang soleh. Nomor dua bisa nahan air. Dua. Dua aja. Rumah sakit banyak, rumah sakit. Dua. Dua aja. Menang udah bang, tenang. Nangis. Dua. Nomor 2 menangis. Satu. Udah menang anak yang soleh mah. Laila gede banget. Satu. Laila gede banget. Laila gede banget. Nguirit gua Satu. supaya menang. Udah bang istighfar aja bang. Laila Coba gede jikir banget. terus bang, jikir. 35. Udah menang. Nomor 1 semua. Dua. Satu kali. Dua. Menang bang, udah tenang. Mbok lu mana, mbok lu? Mbok lu mana? Satu. Pegangin, pegangin. Ternyata pingsan. Nomornya Kiong. Satu. Nomor Kiong. Dua. Satu. Hidup laki saya. Hidup satu. Hidup satu. Hidup dua. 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 Gimana? Hidup satu. Tenang, baca doa. Tenang, baca doa. Satu. Habis, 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 habis. Habis. Dua. Dua. Baik. Dengan hasil perolehan suara dari nomor urut 1 yaitu Bapak Kris Wijaya dan juga nomor urut 2 Bapak Kilap. Saya umumkan dari nomor urut 2 Hidup Bang memperoleh 2.420 Hidup. Hidup Bang Kilap. Menang Bang dengan Kilap. perolehan total nomor urut 1 Bapak Kris Wijaya 9.780. Jadi yang berhak mendapatkan kursi bupati adalah Bapak Kris Indra Wijaya. Bapak Kris Indra Wijaya menang jadi bupati. Tidak lupa kain dan baju. Jangan lupa kepada saya. Hidup satu. Hidup Bapak Kris. Hidup satu. Hidup satu. Jadi. Hai Bapak Kris, ini tabunya bibir kering. Lagi. Hidup Bapak Kris. Hidup Bapak Kris. Hidup Bapak Kris. Gila kampung. Hidup Bapak Kris. Iya. Nggak sia-sia. Iya Bapak Pak saya Kris. banyak rambutnya. Selamat. Alhamdulillah Pak. Coba Pak Kris sudah terpilih menjadi bupati. Saya mohon coba bagaimana saran pesarannya atau visi misinya untuk warga masyarakat ya. Kami mohon 5 menit aja. Baik, terima kasih kepada panitia. Juga teruntuk masyarakat yang telah mendukung saya selaku kepala bupati. Saya banyak berterima kasih kepada masyarakat yang telah mendukung saya selaku menjadi bupati. Dan saya ucapkan terima kasih juga teruntuk masyarakat semuanya, juga teruntuk mama, juga teruntuk bapak polisi, dan juga teruntuk para ketua KPPS yang telah membantu setelah terselenggaranya pemilihan ketua atau kepala bupati. Saya aturkan banyak terima kasih. Pak Kris, sekarang juga saya akan lantik ya sekarang. Ayo. Iya, dilantik. Saya ucapkan selamat buat Kalau nggak lantik bagaimana mau jadi bupati? Kalau udah dilantik kan sekarang aja, ya. Ayo. Iga jarang. Lu kenapa? Gua anggap sebagai kader. Ya. Mana buktinya? Itu juga bang. Di daerah pojok udah cukup. Saya kasih duit, ikan, beras. Udah. Nggak malu, omelin. Tuh. Kebon kosong udah dikasih semua. Duit gua dipakai main dongdot sama lo. Joni. Kalau bini mah nggak apa-apa. Ini kita jadi kalah nih gara-gara dia nih, Bapak. Dapat. Waduh Neng, kalau gitu masyarakat berdusta sama kita ini. Bukan berdusta, lu nya kagak rapi. Kalau kita mau jadi kejadian, ya harus satu-satu. Itu juga udah teken satu-satu, Pak. Iya. Di atas meterai udah saya kasih sekian. Oh, lu harus nyolok pengkilat. Terus udah saya kasih bukunya. Waduh, nenek tompel dia mah. Nenek tompel. Oh, bandeng saya kasih. Bandeng dikasih. Kasih. Lu korting kali yang dari gua 30. Kalau dikasih sama gua 30 sampainya 30. Jangan dikasih sama gua 30 disampainya ceban. Itu udah 30, Bang. Lu pembohong. Malu. Malu. Ikhlasin aja udah Bang lah. Mina kita pulang aja yuk. Udah pulang aja yuk pulang. Ke Kerawang. Iya, ke Cabang Bungin yuk. Kita nyari kerang lagi. Yuk, aduh malu gua kalau tinggal di sini mah. Kapan lagi saya jadi bupati? Iya. Kepada Bapak Polisi saya banyak berterima kasih yang bisa bersinergi. Iya, yang telah membantu. Aparatur sipil negara dan juga aparatur negara. Iya, saya banyak berterima kasih. Pak Kris. Iya, Pak. Berhubung sudah dilantik, saya akan serahkan jabatan kepada Pak Kris. Sah untuk menjadi bupati. Terima. Saya terima, Pak. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Saya bertugas ini hari juga, Pak. Silakan bertugas. Terima kasih, Pak. Iya. Iya. Saya rasa pilkada ini sudah berjalan dengan baik dan benar. Benar. Aman, tertib dan terkendali. Ya. Dari tahapan awal sehingga akhir. Ya. Tidak terjadi penyalahgunaan ataupun bentrokan-bentrokan antar. Betul. Saya banyak terima kasih. Baik, saya juga. Untuk mengamani pemilihan pilkada bupati di daerah Pasir Angin. Makasih banyak. Baik, Andi. Semoga sukses selalu untuk masyarakat Pasir Angin dan sekitarnya. Amin. Semoga sukses yang sudah terpilih menjadi bupati Bapak Kris. Nah, hadirin, demikian tadi cerita calon bupati dari bagian Pasir Angin sampai di sini tak. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.